eva mai ina se fulu lima iwa kolu Amor Radio Samoa Vevela Let me hear the worshipers. Where's all of my praises? I want everybody around the world to put your hands together because all the praise belongs to God. Here we go. It's to our God. Every word of worship. With one accord. Every praise. Every praise. Is to our God. Come on, everybody. Sing hallelujah. To our God. Glory, hallelujah. Is to our God. Come on, say every praise. Say every praise. Is to our God. Y'all know how we do it. Take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise. Every praise is to our God. I want everybody all over the world to sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah. Is to our God. Every praise is to our God. Let's take it up one more time. Every praise. Come on, everybody. Every word of worship with one accord.
Tabi jona mai los ruiva bilute te aile tu lai lima i le tautua pa ua le Radio Samoa su lima i watoru wa mo mana tolo monian manu tātou tuno o ia mai se sa pe ngai mata po ingai le aso ma lo le pale ma lo le sai ma lo le toa pa tai pa ma losi tā po ingai le ia mai se o tātou taulanga pai pe moriatu lo na bi inga fa manu ma fa tai wono me ma tau e tu mau ilana pio vi inga o me siri we sa unia to so fo mo tato wola tato wo mane fia pio da sa pitu uni lu ono e tal tolo lo mo lunga pele tau sia le i lo to so fo e mo tato wola me se tu asensina le openga topi sa pengai e ma tala le su ke riso le ne yaso folo forat wanya nganga mo ye malona man lo la na yalum pa na o tulu ma manatu long sia pe ta toi famlianga ya me se ala ma me tupu mai ne so i fo mo la le sin ye le lo fo le i pa pe na la pui mai le fa fo ma le fa le o lana fa na ya me so ta to pa la wa to ta nya tu me o mo lo mo mi ai lana so san tali la lo ta to tua le ngalo ya ta ton ta to pa po ya lo na vi inga pa ta lo pa tuai ele tau tua pa o Radio Samoa so lima e va toru a mo le fa tonu inga por kame le pionga loia pe ona manu luatu le sante nei ono lo tu ngia po ya na malanga tu nisi o po fanga ye lo ye po chola ainga ta upu tau malo ya me se fo ngai fo ina ua lo ia male no falo i atu no mau ia te tonu pa ia so le na sa mo mua ia te tonu pa to pa tia mai panua ora to fa o bina tanto por camele pionga lo ia per tu ia lulu ia li o Linda Woodruff ia pa Simon fa mo ha te tonu lo anga le ia le i manuia o mo tato ia ma to fa ma no pa tai fa ma lo si ta po inga le aso fo vi inga le tu pa tai lo pengar vengo Sophie ya mol for ino le tala lei anga e tu le lua suriva bilute ona tala le tu la ono tala le ono tato sanga no tu o le sunga pe ya setu Livingstone fia ba ai pe ata le tu la ono tato sauninga o le sunga pe ya setu fia ba ai pe ata le tu la ono fa aso fo le tato proclame pe ona masani ai pia sa pa talo pa lungo le YouTube channel pa talo fo lungo le apia fo ringa ma lo ya la tolo ma mai tanielu fa po vina tanielu ma la inga sina leo mi son tu atina ya lo seria lo ma puta mai Highland Bay la mo Wellington ya ma se fo i ya la to uma la lo ma puta mai lunga le apia po ringa e marunga le YouTube channel pa o tato vivinga se pa ia le tu la ono o le tato sa minga notu
Hallelujah, say, Yahweh, Hallelujah.
Lo nga ngai ia e fa manu atu ia Iowa. Ia vai lo tua e matua sidi sidi lava oi. E ofu oi le vi inga ma le mata ngofi. O tape ne ina e ang fai pesel ne e ka le sia PIC tamaki. Le nei si ti pese o fai ngoa ina. O la e o le li. E fai mo matu sao. Ila tātou ngā ruenga tā lai o le tala le leia Yesu Keriso. E ala le o na vi inga. Ia vea foi nei si ti e fai ma wha manatu. A ua ne ingaro le tātou tiute. O le vivi ma pepese. Ma wha manuina suakpa ia o le tātou atua. Ia so uma i lea uno. O le tatalo. Ia vea nei pesenga. E wha amano sia tili ai pēr o tātou fia fia. E langiina vi o le tātou atua. Ia so uma lava e o le whawa. Ia manuia lau whaafonga anga Samoa. Soifua.
Se ko Maria kanana po Otsko se mineri mai kanana po America Samoa le talo le ri lo minute wa te ai tu lai ono Samoa tu pele e wo mai po te mi ortato sauninga no tu ve la vanea la leo fai mala ba ngalo lo tato tu ai mai se tu a sensina o le lava i mala malu ta puai hea o le ato to le manosi ai mai se po ni sa pe ngai mninga weng le lei o misi ai sauninga ia o mo ne am lo lot fatasi ai ile tu lai ono au na tu lungo le ala leo le radio Samoa su lima i vatoru a mo tai o tato sauninga sunga le ia o i o mai ko lisi pa ve au i manua sunga ia se kuini pia mai Samoa le tu pele usi mai ala pa ponga e fatalo fatu Samoa i lau fa fonga mai mo mai le nei tu la fiafi fa malo le soifu manuia ai o maia, si o tātou tapua i le atua. Whawhano ia o tōu, i nā whamama ia o tōu, whaatea e se ia o tōu ngā luenga leanga i o uruma, so ia tō te whai me leanga. O le tatalo mo leanga anga pa ia, tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua tōru tasi pa i ai, le atua o le tamā, le alo ma leanga anga pa ia. Le atua e o le mana ma le pule au au ma lava. O mātou vi ia ma whawhitaia lau o fio i lo alofa, o taitai mai lo mātou ola, o mātou au lia mai le neitu la lo waso sāpati. O mātou whalatalata atu i luma lau o fio e ala le mātou tāpua inga, whai whaatasi ma si o mātou atu nuu. Si o mātou vivi ima whamanu ina lau o fio, e tu solo alofa mo i mātou. E pangalawa lelo mātou o tua, e vai ma whaatau waa i mātou. E mativa whale nganga fōi i le wāwhea ngai ma le mamalu ma le sili ese o lau o fio. O le ala lea, mātou te mua i te talo ai. A fio mai ala le mana lo lava nganga pa ia. Tauto lo ino mātou tangata a mātou whai ai le tāpua inga i lau o fio. Ia pa ia ma le lei, e te fia sila ma whaafafonga mai iai. Ia whaia mea uma mo le vi inga o lau o fio e le au noa. O mātou ole matatalo e ala li suafa o Yesu ke risolo mātou wali ima le whaola. Amen. Leo tātou vivi atu i le atua le vi inga o saunia. Ina
Whaitauina o awhionga pa ia alo tātou o tua. Tusi whitwhilia o le nei aso e tusa le whasinonga le tusi whaitau aso le whakasā. Mauma di whenga inga tuai. Tusi al perfeta i saia elona mataupu mua mua. Whai upo se fulu, se ia whangata le whai upo e lua se fulu. Ai o le au whaitauina mai le whai upo e se fulu ma le ono, se ia whangata le whai upo e lua se fulu. I saia elona mataupu mua mua, te whaitauina le whai upo se fulu ma le ono, se ia whaapau mai le whai upo e lua se fulu. Au whionga pa ia alo tātou o tua. I nā whawhano ia o tau, i nā whamama ia o tau, whaatea e se ia o tau ngā luenga leanga i o uruma, so ia tau te whai me leanga. I o tau whaamasani i le amio le lei, sa ili ia i le whaamasinonga, i o tau whaasauina le ua saua aina, i o tau whaamasino i le ua mātua oti, i o tau whinau mo le whawhine ua oti lana tane. O lo whapea maile alii, o maia, i nā tātou whiliwhili ia, e ui lava ina peo ofu mua o tau angasala, e sisina ia e peo le kiona, e ui lava ina mua ia e peo le ie ula ula, e avea e peo fulufulu maa moe. A whaito te ngā wai ma o tau whaalongo, tau te aia i mea le leo le lau ele ele. Ai a whaito te le mawhawhai ma o tau fōwale, e wha umati ai o tau i le pelu, a wawa wheta lai mai ai le fufonga o le alii. Wha manuia mai le atualo tātou whai tau ma wha alongolongo ia nā whionga pa ia, tu maupe la nā whiolo na lava vi inga, nei maso umalava se ia o le whavavau lava. Amen. La au tātou toi pe pese, i le pese ua sau nia mo tātou.
Le launga le sofa mamalo le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ufa ngā ina tu whai pesful ma le ono mai le tusi na whai tauina I saialo na mata upu mua mua e whai ma matua le launga. Whaafafonga o te toi whai tauina. I nā whawhano ia o tou, I nā whaamama ia o tou, whaatea e se ia o tou ngā luenga leanga I o uluma. So ia to te whai me leanga. Manatu au tu o le nei aso e tu sa le whaasinonga le tusi whai tau aso le whakasa. O maia se I tātou soala u pule. O maia se I tātou soala u pule. Tali tonu e le fau le whaafafonga le nei fwai tau, soa le pule. Ua sila fia fo I mamasani lona whao ngā ina, o se polo a inga e tu ua lalo a ini tangata se toa lua pe sili atu foi. Ua le maua se fina ngalo au tasi se mata upo tala noa ina. Ona o le fe ese a I o la ngona mamanatu. A o fe whaaso a I se mata upu. So ala upule. O se whainga e whaato o fi le muina ma whaanofo le lei ai se vevesi e ono tūla I mai. Ai o se tū ma se anga e whaatino ma whaavai I lungo le alofa ma le wha alo alo. E tumua I tutusa ai tangata uma. E ala I le whewha soa I matala noa. O le soala upu le ina fo I o se mata upu, e tā ua ele manino o le tautala e whaali e ni atu ngalunga, mani fina ngalo e whaatatau le mata upu. Ai whaapea foi o na tā ua le leo na whaalongo ma mātau, ina ia nofo malama lama I vaenga uma. A le leila o na soala upu le matala noa, I le tau mate, le whaamali e ina o tangata uma. Ina ua malama lama I tu uma o le mata upu. Whape nafo I se ata o au mai le manatu au tu o le ni aso. O maia se I tātou soala upule. O le polo inga lea li I le atua molona nuu e ala ilana profeta o Isaia, se I o mai e whaalolongo, a o feta laima whaali mai le fina ngalo lea li I le atua mo I la tau. O sila sila atu whafonga o le li I o tele le anga sala alo na nuu. O solia ma le usita ia le whea ngainga no sia ma I la tau, e a vea I sa ra elu ma malo o si taulanga ma nuu pa ia. Le whea ngainga lea a lato tau sisia, o na lato maua leo whaamani yanga mai le atua. Pita iane, ua pa mato I lalo popo pea I sa ra elu, lo lato va whea ngai ai ma lea li I le atua, I lo lato whaia pea o winga ma mionga leanga. E so lia ai le whea ngainga lea. Ua velo lato leo si ta I ma le whaata ua ina, le tau si sia o le whea ngainga ma lo lato watua. Ua lia e lo lato manatu ma le lea mana ia ina o le alofa whaaola o le atua, na ia lawe a ina I lato mai le telo pōpua ngā. Ai mesio le tau mawhai o fili o isi maa lo, e wha umatia le nu. Waso malie le ola tu ina nau I le angasala, maa mionga wha le lalolangi. Ua wha e le fili o lato manatu, ua li liu ese mai lava, ma lato tu ulafoa ina I lo lato watua. Ta alofa. Ua wha linga ma ua le moni ma sa o lo lato ola tapua I le atua. Ua na ona wha atino le tapua inga le sa pati, ma aso wha ilonga ina wha pitoa. Ai tu mau pea le ola I le wha pau pau, ma whaia winga mata ngā I aso whaiso.
O winga ma mio yo tangata o le nuu, wali ali manino airo lato matua le ava, ma le ana le lato wafea ngai ma le ali i le atua. Wa lato wa ai tui ma so sofa le pule ma le fina ngalo faito o tasi a le atua mo i lato. A tasi le nei tui pita sili o na onga, o le amana i eina. I taria ngata te le tangata, le leo si ta ia ni au lape po ni tutu unga sa whaia. Ai mese fo i mafutanga le vao mātua ma lato whanau. Po ta i mawha au lulunga o wha apotonga a inga manu. Mo tinoa lava le oso ane o le ita ma le fiatau i masui. Ai ma eu lava le alofa ma le tu ava noa peo le atua mo lona nuu. Ai wa ui lava ina anga sala pele nuu i lo lato le tau sisia ma le leo si ta ia o le whea ngainga maia. Ai le mawhai lava o na ia tu lafo a ina i lato. Le lava sa ili mai le atua ina ia wha tonu, ma toi wha manatu lo na nuu. Ina ia liliu ese mai i ala o le anga sala. Ai fo i atu ia te ia ma le sala mō wha maoni. Atu uli wawhea ngai ai o le atua ma le tangata. E le tai, ma e le mawhai fo i o na wha atu salia le wha tau waa o le tangata, ma le mamalu sili ese o le atua soifua. Rona winga. E le ise me no atia e le pule whaitalia a le atua. I lona tali mai e tau wia le anga sala le nuu. Aia. O le atua e tumu i le alofa, ma le alofa muti vale umalava. O le atua e tele ngese lona to asa, ai tele lona alofa. Le alofa i le mawai leo le atua leo fo e atangia mai le wingolingo i saia, o le whaolatanga le alii. O le whaolatanga le alii mo le tangata e sala mofa maoni, ma lafua i ananga sala uma. E whawhano fo i mawha mamai ate i lato mai amionga palapala. E li liu ese matu ulafua i winga mga luenga leanga, ai fo i atu ia te ia, ma whaialo na fina ngalo. E ala ili tausisia mausita i au lape, ma tutu unga uma o le lato whengainga no sia. I wha maoni i le amio le lei. Sa ili lima whaia wha masinonga tonu e wha sao ina ie uma ua popo ngā tia. Lea ua wha alia manino le fina ngalo o le atua molona nuu. E matua manino, ma mala malama vahenga uma. Au le pito la au ma le matafa i o le nuu i le soala pulenga ma le atua. O le wha longo. Usita i ma wha atino mea uma ua polo a i mai ai le atua. Ua tele awa noa ma taimina ono sa i ai le atua lato a mionga so ona whai. Ua tatau ai ona fua se tapu. Ma toi fuata ina le ola ina ia wha mamaa. Ma whapa ia ina i le silafanga pa ia le atua. Ia i lolo lato a mana ia ina o polo inga le atua. Ina ua lato sala mō ma li liu ese mai tū maanga wha pau pau. O lo ola i aso whaiso. A ia moni lo lato ola tapua i matali tonu le atua soifua e to tasi. O lena lato o si whea ngainga. Na ia lavea i ma wha aola i lato mai o lato fili uma. Pe a lato fo i le atua ma whaialo na fina ngalo. Na lato ai lea ma sele i o na manuia. Sa moa e malau wha fonga mai moa mai le nea fiafi. O le tua lalo fo i ma le wha manatu lea le tala le lei mo i tato uma. O le soala pulea le atua malona nuu. O lo ta oto manino ai lo na fina ngalo alofa mo na tangata. Ua pa ma to i lalo pea i le angasala. O le soala pule ina ia toi toso mai le tangata ua se ese. Se i toi wha tonu, ma wha sao ina ia savali tonu i le moa le ala. O le soala pule o lo atangia ele alofa wha matua. E le tu la fo a ina ele wha nau, ina ia whaia pea ha mio mawinga se. E pa ua tua i vai vainga ma pōpua ngā o le ola. Ai ave i ele tu a lalo ma le whauwhau tua. Ina ia sanga tonu, ma manu ia o lātou o langa. Pangalea. O tau wau ina mou ese lea whainga i te tono o tātou a inga. Wau nisi mātua. Ua le whaatino ina lea ngā luenga alofa. Ua mumusu e whaatonu, whautua matu a lalo.
ina ne I tangia ma ino sia e whanau. O iei fwy whanau o le fia whalolongo, ma le talia ina se tu a lalo a mātua. Fōringa mai wa lātou whātonu ina mātua ina ia lolo atu so lātou tā ofi. Lana ai ata tau ma lana pule whaitalia. O le whautuanga, e le whapena leo langa. Le manino le vao le atua malona nuu, e fofola mai le fina ngalo le atua I me manu ia ilana whanau, ai o le tiuti o le whanau. Ia whaalongo, usitai ma whaatino. E le lava se matua e nau na ia I ule anga le whanau. Manga nau o whaale tonu le mawhau se tulou. Ai tu a lalo māpua ina ia manu ia maola le lei whanau. A wao le lumana I leo a inga, nuu mai ka le sia. Ile male nei. Mai tau ina lava ma le whaanoa noa le tu a inga ngangana, ua tala noa masoa ai le pule, ai mai se ilunga upenga ta whailangi. Tātou te lolotu, ma tapua I le atua I asusa, ma awai sau ninga whapitoa. Ai lau wa vale whaasolo atoa I lunga le Facebook, ma le YouTube. Whamata I le o ata I o le o le whaafōlinga, lea nā fua le fina ngalo le atua, se iso alau pule, ma wha manatu I lona nuu, le lato whea ngainga no sia. E lea o ia lau puata ma whainga. Tautua nā. Ia tātou wha o ngata tau me alofa le atua mo tangata Samoa. O le tō whawhita lai, ma le tō whata tala e whaasoa ai. E tala noa ai, ma so alo pule ai I me manuia ai, maua le nofo whi alofani ma le loto ngatasi o whanau. O a inga manu, ai maisio e ka le sia. Ai le o le swala upule I whauwhaunga, e whaaleanga, mata lepe e le nofo le leo tangata. Ia mana tua, pe ona sa o si whea ngainga lea tua malona nuu, e whaapea fo ilo tātou atu nuu ma le mālo Samoa, e whaavai lea tua. O lona winga, e whaavai mea uma le taita inga, ma le whaasino manga lea tua. O ie to tasi tātou te wha moi ai wha sino mai alona nganga le ala tonu tātou te sava vali ai. Le anu whatoa mai ala wha manatu ina o le honos fu ma le whātau sanga talo na tuto tasi lo tātou malo. O wha alinga nā o le tele o le alofa la veai ma le alofa wha aola o le atua moi tātou. O wha sao ina mai ai ni mala ni taua mani vivesi peo na iai nisi I tuo le lalolangi. A tātou tutu mau le atua ma wha maoni ia te ia. O na tātou manuia lava lea. Le alofa whaola leo le atua nā fio mai ai Yesu ke riso I le lalolangi. E la vea I le tangata o pa u, malu ese mai le maftanga ma le atua talu le angasala. O lona alofa tu noa e ale lona maliu, o wha amanga loina ia tātou angasala uma. A lona wha atu ila loina o le oti ma le tunga mau e ale lona toi tu manu malo. O tātou maua I lava noa e safa ngā ai lona mālo I whaavavau. Ia tu mau le atua lona lava vi inga, lona mamalu, nei maso uma e o li whaavavau lava. Amen. O le a tātou toi pese I le atua, I le pese o saunia. No
tātou talasanga, talo le whawhitai, whātou i senga, ma moli ato tātou mana onga, i luma le atua, ma le talo whamanuia. Tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua mama nae lo mātou ta mai whawavau. E pa ia, ma malu ma sili sili ese lava lau o fio. O le atua fōfoa lau o fio, wana e whaiele langi ma le lalo langi lo mana, ma le pule au au ma lava. E o lava le tangata na whaiene ia vea matau si mea au fōfuanga uma. O lau o fio le atua o le o le alofa ma le alofa muti muti vale o ma lava. O lua alofa le o mato maua ile ni ava noa ta aua, mato te whaita po inga whatasi e masi o mato atu nuu. E ala le au nanga whasala lau le leti o Samoa. Whama alo pule, whawhitai alofa lo mato ta maa. I le ola ma le mālosi ua e fua i na mai. Ai meisi o aso ma tausanga e wha au pōpoi o mātou ola. Vi ia loanga le leilo mātou atua, i lau tausinga e le mawai. Le ngata moni sila nei o lo mātou no nofo mau ai. Ai wha pēr fo i tafa ese o le nei lalo langi. Ai meisi o si o mātou atu nu o Samoa. Whawhitai i lau pule alofa o lo manu i o mātou tai. I e ka le sia ke wisiana uma. Tai o le mālo, pale mia ma le whainga mālo, whapea fo i tai o awhio anga ma ainga tai tasi, ma le loa i tangata lau tele o si o mātou atunu. Whawhitai molo na tamau a inga whale nātura i le sami. O le ele, o lo ala mai ei lau pule whaasoa mo le tausi eina o mātou a inga. O ana tū maanga, o mea sina ma le ngangana, ma le tele mano noa i au mea lofa mo si o mātou atunu umana i o mātou tangata. E vi ia lava ma whaane ne ina lau o fio mo nei wha manianga e tele. Ai mese o lo malutia peo i mātou umama i mala whale nātura, ma taua ma vesinga. O anga waa ma tā leni, o tofi ma tiute ma so se wala awina, o e to tofi ma wha o ngāina i o mātou tangata whātau waa. I o wha manuina lava lo sua whapa ia. Whawhitailo mātou o tua, mo a wawhionga pa ia. Mātou whai tau masu e ai, a wale ta iala e tapasa ina o mātou wala. Ina ia tonu ma sao ai, au iai le nei lalo langi. Whawhitai mo le ngaluenga manalu lavanganga pa ia. E tu mumusu ina pe i mātou i taimi uma, ai meise pe alu i tau ina le fili. Ina ia mātou tutu mau le whātou tua i lau a fio e leo noa. Sili lava la mātou whawhitai lo mātou atua. O le tongi ola na sauni e lau o fiu e ala i lo alo pelo Yesu Keriso. I lona soifua a tona o foina na maliu mo le wha maangalo ina wa mātou wanga sala. Ai o lona toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O mau ai lo mātou a vanoa i leo le whavavau. Pe a whai moni lo mātou whātua tua, tali tonu matalia lau whaalatanga. Ia tu mau pe i lau o fio le vi inga, o le wha manu ma le wha ne tanga o malava, nei se i o i le wha vavau. Le atu a mia tō nue, o le ai lava se tu sa malau o fio, e tonu masa o ato o toa o wha masinonga uma. O lua lofa fo i mo i mātou lau wha nau o sili mātou o toa, ai pa ngā lava lea, o le tutusalo mātou tali atu i lau o fio ma lua lofa. A wau o mātou wanga salope i o luma. O mātou wole i lau o fio, a lofa mwha maa ngalo le mātou atunu o Samoa, i ona tai wha le ka le sia, o tai wha le mālo, wha pe i nuu ma a inga, ma i mātou umatai tō tasi, i o mātou se maa ngasala le wawhea ngai ma lau o fio. O mātou pā mato i lalo pe i vai vainga ma fianga o le ola nei, wa vea mala o mātou tau mamau mai ai mai lau o fio. O a mātou a mionga maanga wa le talawhea ngai ma lau sila whanga pa ia. O la mātou nga ngana i a mātou upuso o na whai, ma whaatinonga wa le ata ngia ai fōlinga o lau o fio. O mātou se fo i le vāma o mātou usua tangata, ina ua tautau mia o lātou langona talulo mātou o la wha mawalurunga. Le tuaelo mātou ta maa. Alofa wha maa ngalo i mātou uma.
A vele toto pa iyo Yesu ke wiso lo mātou wadi ima le whaola na wha malingi ina le sa tauru. E wha mamā, ma wha amā ngalo ina ia mātou wanga sala uma. Hawa o mai pēa la ua fio, i mātou la ngona le sala mō moni, mātou te fuli tua ai i le leanga. Ai muni muli atu i la ua fio, ma whaia lo fina ngalo. Le atua wha fonga te tā loe, wana o la ua fio e malia e o mātou mana o i mele lei uma. O lawa fio le puna o wha manuianga o malawa. O mātou te talo, halofa lawa fio, wha manuia mai si o mātou atunu o Samoa. Wha manuia i ona tai i e kale sia kewisi ana uma. Au na ngā lului o tala wha auto i nuu mā lala whanga, wha peso se i tūle nei lalolangi, a wale tala i ina o lofina ngalo. Wha manuia laua fio ma wha atumu pele utu i le sosia ma le tamao a inga wha le anganga o laua fio. Wha manuia laua fio i tai o seo mātou atu nuu, leu a avea mao le mālo, wha pēr fo i to finga ese wha le mālo, a le ngata i leo le pale mia ma le whainga mālo. Wha manuia laua fio, fua i le mālosi ma le poto, ma tau to o lua ina i lato uma o whea ngai ma le tai ina o seo mātou atu nuu. Wha manuia laua fio i tai o nuu ma ainga uma. Fua ile tō whāma le mau a wale whea ngai ma le tausia ina o a fio anga ma ainga. Mātou mana tua ia mātou te talo nei o mātou mātua talo sia i ta mahamati nā mātutua. O ila tō lo tapo i o mātou whaiva. A lofa le li ie. Wha manuia ma fua i pele soifua lau le lei ma le mālosi. Ai meisi o aso ma tausanga mātou te mafuta ele nei o langa. Talo fo ilo mātou atua. Se wha manuia laua fio tangata nu umo se o mātou atu nu. Li whea ngai ai o i lātou maso se whaiva mati ute. O lo tautua ina ai a inga, nu, o le mālo, ai mese o le tautua ina o laua fio ma lau tala le lei. Wha manuia i o na ngata i whale le saimi, ma le lau ele. Wha tamau a inga ina pē laua fio na ati na e uma. A wale tau se ina o na i o mātou a inga. Mātou te talo maole i lau o fiolo mātou atua. Alo whangia kolisi whaafaife au uma i e ua whai matai. Whai a onga. Mai lātou o loa o tau ina ai. Whaatasi mana i o lātou a inga uma. Whaamanuia lau o fio i a lātou polo kalami whaatino. Whaamanuia lau o fio le pūlenga ma le au whainga luenga le nei au nanga. Whaasala lau. O le letio Samoa. Wa wala tuailo fina ngalo mo si o mātou atu nuu. Wha manuia i lau au auna i a taito, o lo tu i le foe. Wha peo fo i le tina ma le a inga. I le whea ngai ei ma whaiva ma tiute. Ai meisi o le soifua tau tua mo lau o fio. Lufangia lau o fio i lato uma o maua i so se ngasi. O na o lau o fio i maua elo lato ma pusanga. Se e lango maluino o lato ti ngā ma mafutianga. Ma o atu i ei lau wha ma lolunga. Nisi foi o a inga o whea ngai ma wha anonoanga ono mafutanga o motusia, ma e sa pe le ma e. Ma tau o le atu i lau o fio. Wha maise ma wha ma whanawhana i o lato loto mawhatia, e le mana o lua nganga pa ia. Ha pe fo i lato umo pupua ngā tia, ma whea ngai ma so se lu tau. A lofa le li ie, la vea i lato ma i o lato pupua ngā uma. Lato foi o whea ngai mga luinga fisosoani, ai mese o le pui ngolo mātou saunga le mū, wha manuia lau a fio, ma leo ina i lato uma e lo wanga le lei. Nisi fo i wa iai whale pui ono mafo anga ese o sila fia e lau a fio. Lofa le li ie, tuli loa ina pe i lato uma e lo lofa tu noa, ma toi fuata ina o lato wola is amatanga fou e le nganga o lau a fio. Sila fia lau o fio le nei vai tau. I le vesi ai o nisi atu nu o le lalolangi. Ai mesi o onge ma wha mai. O tau o fo i ma vesinga. I o atu iei lo fi le mu. Tātou whātasi ma lau o fio i tū la to toi le nei aso sa pati. Ai mesi o le toi amatali o fe au mga luenga le nei vai aso. Pui lo mātou ola vai le feo a ilungo le ala ma so se mea mātou se iai. E uai mea umele manuia, ai fo i pelevi i ngai lau o fio. Nisi o a mātou tatalo,
Whātasi matatalo le leo au tangata ua mātou o foina whātasi mātu I luma o lau o fio. Whaia I ailo finangalo. Ai aua lava o mātou loto. O mātou o le matatalo e ala le suafa o Yesu ke riso lo mātou ali I ma le whaola. Ao le manuia ma le file e mu o lau o fio le atua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu ke riso. I le male mafutanga whai pia ma lau o fio nganga pa ia. Ia tu mauma I lungo sa moa atoa, mai mātou uma I le au noa. Nei se I o I le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Se po manel Chris papa pe au mai malua tu mau mai oe lo nei matai. Vi ingo whamai atu ai le tato sauninga lotu e pe on whamponga malu o tato tunu ta pai fio ke lope ai mai se o le whamaru si au foi tom tau wina lo to soi fua mo tato wola pale anganga. Tatai o sauninga ne fiafi o le sunga le ria o i mai manua sunga le o ya se kwini pia va ai. O le alo le sunga pai pe au ya Livingstone pia ma ai le sunga le o ya se kwini pia ma ai ya wa ta pena ya sauni atu mo la bala wina I se kale si o la pa pena on bala waile ni e o nganu nue ai ya meso le ta uo le tala ya to le tala le Yesu Kristo abe il pa tau pa le o una pai ma fonga pa leo po lenga le radio Samoa le atoro tato tunu le pengana menga topia le tua I tua sinsina foi ya mai se o tapai fio ke rope lo va penana mau mai le tautua le radio Samoa wala tuai tato sauninga lotu le tulai ono batu fa ma lo ma fa tai no sunga ni ya wa skwini wa ma lo ta pena ma lo sauni
o le ua whaaponga maro le atunu o mo whaalongo le mātango fio le alofa o le tue ala mai lau sunga ia mai se o lau saapionga pa ia lo tātou tua o tō matau bina ai lo tātou soifua ma lo tātou wola pa le nganga vi ia le ri matua le whaamalo ma le whaatai lau sunga le ri awao ianga le leile ri mo pe le lua soifua ma le tino ma le petoia e lena e mai se o tāni tani ai whaatale tofi mai le rangi ia o pe lava e bala au le li e le hoa ngānu lue ia tātou tari tono fili mai le atua le tō soifua ma le tātou wola ia alofa le ri ia masaunia pe o lua ia mo le ngānu benga tāla ia mai se o le piningana lo tātou tua ia maua ni a nganga mo e malon mano whaatai tele lava e le manatu mai ia mai se o le nei lava ngānu benga sauni ngā lotu ia fiafi o asali tu lai ono batu pa maroma pa tai le pengal benga topi o pa penal auto va mai e mai se le mau a manoa ala watu matali mai ya le inga fo le tuolo to manatu mai pela mano pa yat le nga wenga le to ngia le radio Samoa ya le tu fo le langi lo to tau tinga pe la apostolo Paulo le se me pa le nga lo to tau tinga nga wenga le tu pa tai ne fiapi se quini pa tai manatu mai nga wenga ya lo fa le ni so sorry mai so le matongo fie ma putai fo na yo lo ma tua lo nga lo e fo le e pa ka sai o tra ya me se fo ta si fo ta le ni fo e le musika e la sunga so ne fo ya wa vi inga no ta to tua ya nga le fo ya tu mo to mala ne fi mo nga no fa mo ya tu na yo lo ma tu lo ta po ya me se ka ni si o ta po yo fa ne fi pa ne le au ni a pese tu le ala le tu so i fo po lo so i fo lo ngana ta no mo to mala le nga le on tai ya mo fo mano longa fi le mo la fo fanga por kan fa nga solo le va ya so mo ia awali tia me umar fatasi mai no ta to tua sa unia le li se si la le o la fia le ta to fe lo ai foi ia mo le no la foto la sunga ia mo le foi na yo fa anga ia meso ka ri si foi nga lu ia yo lo ta po ia mai o fai van ne fia fi ia mai se o ma tu bo mai ma san yo ai ia ma le nga fa no la sunga ia ask wen ia fa taila o fiona tai tu po la sunga foi le ao le ava no ia lava le anga lima le alofo le atua i ni ava no ta ua maua ia o mai foi mo le te ino le tatu ta po inga fai whaatasi le fiafi ia lava e ta wala atu le au nanga whaasala lau o le radio Samoa whaftai tele lava mo le ava noa ia mo le atu ia alofa anga tele lava mo a hainga uma lava ia le ngata i lea ia o na mai kalesia ia i whakasai o tara ia le sunga ia lima ma le tina ia la lukava ia ma le kalesia ia whapea fo ia mato i kalesia i o tau ia le sunga ia milo ma le tina ia moa ana ia ma le kalesia ia le ngata fo i leo na i o mato a inga ia o salalau ma nofo a iso se i tua le nei atu nuu ia whapea fo ia le lalulangi ia le ngata fo i leo si tato atu nuu i Samoa mo te le atu alofa anga fo i mo na i o mamatua ia tamai a lawano mo le tina ia whaitaita ia masi o matu a inga i Israel ia whapea fo ia matua ia liwi ma tina ia lima ia ma uso mo tua whawhine mwhana umalava ia lufa anga fo mo si o to lo tapu ai mai o tafa ia Elena ia fatai tele lava mo le tapu inga ia le ali me o mau faia ia fatai tele lava i lau sunga le awa taito mo le avanoa ta o mau ia wa fo ia le ne fiafi mo le tato tapu inga ia ai lufa ngia le atua ia se taimi foi ia pea taliu i maota malawa ia tau taile atua i lunga awala ai ia tau manu ia le tina fo i o lo whaataten mai ia ai lava ia maftanga fia ia le alofa maleanga leo le atua ia ai whaftai tele fo ia Samoa le whaafonga mai ia i se vai mo se whaatawa ale ne fiafi ia
tau ia lofa le tua ia whamanuia mai a tātou fufuanga whamuimunga o mani nei vai aso le asa valia tau tai pēlo na mana me o matatu te whaia ia whaftai tele lawa i lau sunga lea wao teitu mo lea manoa. Marosa unola sunga ia wao skwini la pape na whai pai aso le ni tātou whero i pēa ia mole atolo whaanga i o lo mātua ma so e kāre si o lo pape na oranga lue ai e pēr while e mua le ni pape mai se awa no le lei o la pape na po i o na tō pia i po i wala o le ni i se no whaanga e paonga ina e lo so i fua e mo pe lo mana si tino sili le anganga ai manuia lava le fiapi paso i fua ia. Paso i fua, whaftai.
ua peta lai mai. Malulu e whaama lolo siso ia ia le whaa vai vai. Ole upu ole tusi pa ia ole ola ua peta lai mai. Malulu e whaama lolo siso ia ia le whaa vai vai. Mama fala unei a me na se I e na me a I mai. Yesu e o ele tupu o te sulupa I atu I ai. Mama fala unei a me na se I e na me a I mai. Sa utuala sile sua malia le lalo langi nei waiai. Tuhu mai o se au angelu na te leo leo lau whanau. Ua sa utuala sile sua malia le lalo langi nei waiai. Mai o se au angelu na te leo leo lau whanau. Tuhu mai o se au angelu na te leo leo lau whanau. Tuhu mai o se au angelu na te leo leo lau whanau.
Se pong malena kale sia Katoliko mai le fianga sa botu mo tele sala fai tu pulanga tu la mai. Lua minuto po te ele tu lai fito ele tautua re Radio Samoa su lima i batolu a mo mana tolo manuian manu tato tuno ele ne fiapi o la sa fito yuni lua ono to fata lo fatu pa i maulunga tato tuno mai lava i monga maulunga pa i se o pito titi ta lofa lava ma lor folau so i fo Maria Samoa vi elo tato tua mari tai au i tapo inga ma lor fa man losi elo sa ilistato vi inga mai alaba tato ni au ona le au nga moni lava o le vi inga wono me matatau fo iatu lo tato tua abatu fa man lor le ato e kani sia fia ia sa fa man losi a mesi o tangata lotu e o whengare benga to tofia le tua te pena ina o le upo le ola fola atu mata la i atu ia walama ni ngā mo ia malona mahalofa aptai o lama na ialom whanau ia po ilvi inga i le atua ai mahalofa aptai la tau lungo le ala pai manie tau nui moto malawa le manuia o le whao ngā ina le telefoni ta o le rolo le mo le pasia moni ia tanga i manam lama i whae lo lungo la wana leise si lungo tu la fono tari tono a tato whao tau tari lei ma tala i lungo ona nei asa me ngā se ai tato te maua fia tau no manuia i mauta malawa le saunga le mo ia la ngona polo fia ma vi le tua e le oso o te mai se poto a le lofa le tua lo pa pena ona pui mai tato i le ulu fafo ma le ufane pa ma lofa aptai pa ma losia i tapo inga ile le aso tasi la le aso ono aso te ngalue ai ia ale aso la ne ia pa malosi ia ai le pa malosi ti munga marki mu aisa le ono aso ia e fa ngofia le fai unga tangata soifo o lo le sai pa mai mati munga fe tau i la ma me ngai ki ngalo ia se yo roku nga va yaso ia apa pe le ono aso sa matu le le malosi ia ma soifo monia o lo te mai le poto me alofa neri sa e ngalue ma o ona i so sea ia le na bo tu le sa ka nga alo a vi ingolo tatua ia bo fa vai ia lo fa talia na met so i fo mo na taito ai le o ia la puata fa nga ia le tu lano la mo tato fa malosi o tato fa malosi e sera mana ia o mo la so e fia lo fa vai o mo la so wo e fa no ai fa tai fa malosi nga wenga ia wala ma mota malawa so i fo le tino fa tai fa malosi ta po inga so i fo fa le nga a to tino le tam ia ma mo lu ngai pelvi inga fo lo tato tua mo le to fa malo ma fa tai talo batu ia fa po wina tania no mala inga pena fo i Rachel Sifa ia mai Point England cleanliness fa tai ma mai nga te leo o miu wha amosa ma nola ma wha tai ta ele to le pai ali i pele ma a inga lo ma puta mai ini Australia wha tai tene lama pela po ia miu wha amosa mai la to uma lama le au pepe pilioane wha tai tene lama ma nola ma ka po inga po ina notu mina tu lunga po i o tato wana leo wha tai au pionga le au pepe pilioane ma pa tu ya sal ma sina mai o tara ma no fano sina leo ma se o tu ati na o salia mai Island Bay i la mo Wellington ya ma lo fa si mai tu sa eni ma se o tu ati na mai la to umla ma ya ma lo fa tai le o lima minute o te ale tu la fitu na minute e antato se atu le tato proclame o se singa i mautanga se ngase a forfitu o so i for mano tato tunu ta le balu to fa rola le urua e lofa tani tu la iva man manole o pomoni tani tu la sfuru to proclame tau longo longo atu tau lunga i po le tau tuala ona e pa ma lofa tai tato mo mai le fiafi fi le mu le ngare le o tato tua le fiafi o le asa mo nei masina no no wa portau sanga a to manatu atu fano atu masina e lima ma ofo to finngana mo tato loto pero no pato lo stato a mio tonu e lo se poto e lo se maras fa maoni na le lofo le to alama tu langa ya so i formulo fa maoni ya le lofo le to e lo tato to e lo na manatu mai a o ai e tangata
ua manatu mai ei o ia, ma lea tali o tangata ua asi ia te, pa maoni lea tua, ia o tangata e pi opa, ia mano fa tai, sa pe ngai le, tanga ruenga e paka asam, pala o ngā ina, ia, maputai po i marisunga to ina, mai le e paka asai Penrith, Australia, sunga to ina ya no fuanga on semo, ma le paritua ia talu, mātango fie, paputai lau sunga to ina, mātango fie tā penanga o tātou sauninga, mai se o tātou maputanga, Mauta ngā ruenga, si ia o atu le taimi tātou te lulu au hoi mpato wha, paputai tere la molo molo manosi. Sunga to ina no fuanga, on semo maparitua, fuano, la po taimi, ia na fo ia toi fo le tai au, toi fo ia tu i Australia. Ia o manuia an tātou feilo ai, o manuia fo i tātou te ai, lofa te le atu. Mano mo maputanga, tātou maputai. Ia, mai sio mātou ta māwhane nganga, mawhaitua, la ia o lo papenan malanga tu i Australia, o sini Australia, lo papena o na ungai sio mātou ina, tono staimi ata ea po i la peilo e po i mātou, ia mara whengan wengo lo anga i atu i nua mao, mai sio i Wellingtone, ia matonu i au kila nei, o le plaunga ina le nā, le mtanga luenga, poulenga, e paka asa i New Zealand, Australia, Wellingtone, pamnia ne li, mai se foi, niso e kare si sa patonu ina manola pa tai, so pa manola ta tuali e so keriso, foropa pata lofa tuai, so se mota ngasi mota malawa, taritonu. Ala mati ngā whaingtā leola, e oa uma e tātou. E ara tō mahu ai lo whātua tua, tō langa e o iai fi tā whaingtā e tau wasa i leana, e le whaingo fie, pēa o mai ngase mai o tino. Tātou sā ili ai leli. Pēa lama tātou te anga iai sā ili ai tasi a lea, tātou sā ili ai mare mauti noa, le aise me whaingtā lo tātou tua, si ngase ai leli i mare mauti noa, lana wha mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, mauara tātou mārosi, tātou te au ngā mō i amalona pina ngāno. So sa mauta ngāsi mauta malawa ia o te rone o atunu o i mamau. Ia lofa o tātou matai sili o le langi o le pō mai o pō mai. Lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo. Mauara tātou mārosi, tātou te au ngā mō i amalona pina ngāno. A o lofa tua e te mano loai. O lofa tua e te malo loa, ia lofa te reatu.
se tangata Whaatau vai lau sila whanga Lavea ilo ola mai le telo whao so songa Le ali I ua o polonga Whaasino mai o ala Ia pupula o mata Ia la foa ini o leanga Whaafou mai lobu tangata Le ali I lau whaola tanga Lo ali I Yesu Lo matai Whawhetai I loa lofa tele mai Hua ola I lau whamalolonga Le ali I e wa olangona Whawhetai mo le malosi Lo ali e Wa ovaya I lo matango fie Fesoso anima I pe alava I lo nei vai vai Lo uali o te mapuai Poe manatua Naya mali umoi taua Naya ofo atulona ola Molo taua sa olo tonga E sili sili e selo alofa Ia lave ai mai loanganga Whātono mai lo tangata Lo ali e Yesu O oe lava lo tupu O te vivi I mawha amanu Lo ali e Yesu Lo matai Whawhetai I loa lofa tele mai Ua ola I lau whamalolonga Le ali I
E ai se tali mai o manu lele Wana o ele siri ese Sa ule manatu Wanga lolo ua arosi O o pea ai ngamu Le galo langine o le oti Yesu pa imai o tele toiva Atali tali po o apea O elo ulavea Ai Liu liu alo mai o O pona Tali amai nei ita Lo wola nei o lima Uma Yesu so se mete fina ngalo ai le ala moni fa asino mai ule mai oi patai ya pamu le la ame pa ilo uangata susulu rona mala malama mabibi ilo suapa Yesu pa imai o te toefa
Lele ie tau si mai si pangmani le ang whawhaia onga mai si o tātou tonu i Samoa. A mai atu aile Porklame o Asia Singa i maota ngase ngase. O lo whātua tua e te malo loai. Lo wha te le atu Porklame ma puta mai so se maota ngase ngase, maota malawa, ia te roneo atunu e mau si le fia e lele i me oma. Alofa te le atu. Te tālo pere, pa mano longa no tātou ri. Pa iatu, pa iane, pa ifo iante o tau, le o ato tō le manos. Moa no tātou soi fumo reola tātou te au ngā mo i amron pina. Ngano, spa ponga po le tātou Porklame le nāre a sāo mo mua, pe a tātou lia i le anga le mai o lo tātou tua. Loas po vanu bilu te ona tā leo le tu lai malu, na o tala tātou leila i meli, apia polinga malungo le YouTube channel pe a pea o iai, se asa soi po e fi pamnia le so, le piafio le sala spito yuni, lua oru onu na umo le amanoa, tātou te desi atu Porklame, ta tāne tu lai manu, toi whao hola, le urua i alofa, pa talabatu i ata ele tole pai li i pele malainga, lo maputa me Australia, i hoa e mātango fia, vi inga tātou fia fia, ia mai se o au ina tu hele launga. Launga le pese. Ai le pese launga. Lau pepe pili o ane, malpatua, maaptai, maaptamai, lo pte lato mai lato o malama, o lo maaptamai, ia ina le tautua, e Radio Samoa, su lima e watoru a mo. Pe lama maputa mai o tuno e mau, alofa te le atu. Nau am nor tātou leina, pe apa pe o ieni aso soifua.
O le tangale tole mai spurono me lute ona tāne o le tulae manu. Tāne manu tātou se atu programe toi whaorola. Leu lua i alofa le inga le whamlea o aso i fon maro tātou tano o le po i aso sawa penan whamlea i to aso i fuanga lele li. Toi whaopopo nisi tau tanga sele so i fua maonai.
Se whakamari o le PIPC mai tamaki leali ie Iwa mirute o na taha leo leitu lai malu patalabati ya sila o longa rue mai le civic admin a bepo ia ta ele to le pai li I pele male ainga maputa mai asalia ia mlisi o le maru le tunu o yoro penal maputa mai lewa ta pena mai sunga to ina ya fiu kuini ta ala pe wale sunga to ina ya to ala manapotu fa no ia ta to programe toi whaola ola leurua I alofa. Smai alaupa po ngā Samoa. Talo vot Samoa I lau whaafonga mai fo lea fiafi. Ia I le whaua wina le tātou po klami masani ua whaingo ina o le toi whaola le urua I alofa. Ia o le nei fo ia fiafi ia e se fo I langona ona o le teiminei ia to a mai ona ia fo I se sauninga o le tuo malo fo se tasio fo le tua. Ia whainga tā teimi whape nei ia ona o le nei fo tūlanga o tūlai mai ia patino lawa I se tasi fo o auna o lo mātou ngā lue whatasi atu I le tātou pol kalame le nei fiafi. Ai ui lawa I lea le mwhai lawa ona tātou tua ile nganga I fia whaafitai le tua. Ua o tau soifua ma o wala fo I le soifuanga e tātou te iloa le lei e ili teimi o mai eile wala awa le tua. Ia ona o le anga sala ua o mai ei le oti. O le nia fiafi ia e mua na watu le wha maisenga ma le whawhilo inga I le sunga ia to wha ia ma le no whaalo ia ma le ainga fo I olo whengai ma whano noanga ia ona o le malanga le malimo le oti ia ua tua I fo I le maftanga e le whalitua ia politina le ainga e le whaingo fie le nia fiafi ia le whatasia tu I fo I sauninga o si whalitua. Ia ona o le tūlanga ti ngā, ma le ona o le o mai o le mariuma le o ti tonu tātou ainga. Ia ai mātou te talo, te tonu fo I mana tuane I le talo Samoa. Ia whapeona iei le wha mai senga le tua I le ngata I le au auna ia to wha, ma le no whaalo ma le ainga li. Ia ai whape ainga malawo Samoa o lo iei le whano noa. Ona o le malanga le oti I le nei fo I wa yaso, ia po le nei fo yaso. Ia ma teimi uma e o mai eile nei puapuanga. O teimi whape nei e masoro salo I fo I le waai le tangata kirisiano I le tua. Ona e avea le oti o se aho pongi sa e ma whai ona punitia I lau sila mala waai I le atua alofa o lo sila alofa mai. Nei e fiafi I le taritanunga. Ia pa ia tu le mana o le tua ia te o tau malawa o lo whapeo na iei le whanonoa ona o mai o le oti te tonu o tātou ainga. O nia fiafi ia te o le whaaloalo ma le hawa tele o te whaima sui o le tātou polkalame whapea fo I le langolang sua le sunga ia taito I le nia fiafi mātou te momoli atua I le nganga whaafitai. Ia I le wano fo umwhern tātou te mafuta I Samoa I so se vaenga o le kelope so se vaenga o New Zealand, so se vaenga o atu motu o lo mwhai o le mōmele tātou polo kalami le nia fiafi, mātou te whaataro whātu, matalia fia mai Samoa malawa. Ia I le tātou polo kalami I le nei fo I afi o le asa. Maulunga pelevi inga o le tua, e ui lava I ai pua ngā mwhainga tā, ai alofa lava le tua. Ua umona tofo I ai le atua I le ti ngā o le oti, o lo nalo pele to taso Yesu Kiriso, na o iai le oti. Ai whaafitai le tua. Ua lava matutoe le maliu Yesu malona toi tūman malo le oti ma le tunga mau. O le ata lea e wha mauti noa ia I tātou e iai le wha moe I tua atu o le tunga mau ma le oti. Samoa, au e te loto vai pe a o mai le tui ma le o ono le tinga o le oti. A ia mautu pelo tātou wha moe le tua. Ua umo na ia tofo ina le ti ngā o le oti.
e ala ia si Yesu Kiriso lona alo pele na muai o ia le tūlanga o le maliu le oti ia ma ua toi tū manu malo o le tātou manu malo lea o lo iai le wha moe moe tātou te mo moe tunga mau whaatali le fio mai o Yesu tātou te toi wheiloa iai ma ainga o wō mai ma sani ia o e pele i maafutanga ne ia fiafi ia tau fo le whaaloalo o te whaafeiloa ia tuai i le au whai ngā luenga te tofi le tua so ngai whaafenga inga mo lātou fo le tua ia e maiseo e kale si e fia o lo tau ngā lulue ma whawhale le malu ai o no le ngā luenga pa ia le tua. Wha malo le on site, wha malo le ngā lulue o wale tau suina o le ipo vai o le ola o a whianga pa ia le tua. E iei le wha moe moe ia lawe ina tangata Samoa mo le malo le tua. Nei fo ia fiafi mātou te whaatalo whātu i tonu mauta ngase mai lātou umalawa o lo ngase i tonu ainga ta lia fifia mai o tau i le tātou mawhitanga le nia fiafi. Whaatalo whātu i te tonu o whale pui pui, o lo iei tangata Samoa, o lo tuli nai fo i whaasalanga. Ia te i tātou pēr le wha moe moe i le atua, te talo i le atua, e whaia i le atua vāvenga, e whaia i le atua i lana lava taimi, i lona whina ngalo, le whesoa soani mo i tātou uma. Whaatalo whapitoa sunga i a teito o lo mātou ngā lue le nei e fiafi, o le anganga whaafitai, e whaamalo si au fwoi mo ia tei mātou o lo ngai mai, ia i le tautua al sunga le au au, ia wala le tautua ino si o tātou o tunu, whaamalo le sunga le au au, whaafitai o lo mōpelon so i fua malo loina, maua lunga i le viinga o le atua, Samoa, talo atu ia e te talo mai mo i mātou, i e fwoi le whaunga mana le atua, le sunga ia to ala whaafnu, o le o lo whaipea ma au auna, e whaasoa le whina ngalo le atua, i e whaatasia i masa mātou sosani, e ala ia whionga pa ia le atua. O le tatalo le nei a fiafi, i a whaamunu ia mai le atua, a o tātou o mafuta, i e yeise au ngā o nei pulkalame, e le ngata mo outou, ai mo hao fo i lātou, i a o tātou a ngā i atu lava i whainga tā, ma pua ngā o le nei lalolangi o lo outou so fua mo tātou o lai. Iala nei teimi tā sangatu whaamule mole, kuno mai o tō wao, la whaile tātou te talo ia na whaua o ile tātou pol kalame. Lo mātou tamai o ile langi, wa e sila fia o mātou langona le nei fiafi, mātou te langona ina whaatasi le ti ngā lofa mo a inga o Samoa, o lo whaapeo na iaile malanga le oti ile nei aso, ma le nei vai aso, le atua whaamole mole, se i pa iatu lo mana whaamawhana whana, whaamaise o lātou whina ngalo ti ngā ma le whaawau, ono le ti ngā o le oti. Talo le tua, ia e whaamanuia le whaafonga Samoa, so sani fo i ai mātou i le whaatino ino le nei polkalami. Ia vi ia oe le tua i mea malawa mātou te whaia. Whaafitai le tua, e ui lava i ai le oti ma le ti ngā o le nei la sanga e o iai le o langa o le tangata soifua. Ai whaafitai ua uma ona uia Yesu Keriso ma ua manu malo ai o ia, ma ua whaia ina ai le ti Apollo, ma ua iai le wha moe moe o i mātou o tangata sala, e iai le taimi, mātou te toi te tū ma iai, pe a whai mātou te fia, ma usi tai, ma whaia lo whina ngā lo le atua. Whamanuia le whaafonga anga Samoa malawa, o maua mai le nei polo kalame le nei a fiafi. Talo lau so sani mo i lato i eini pua ngā ma whainga tāi le nei a fiafi. Pa i atu lau mana fi so sani. Whamangalo i mātou i le suafo Yesu Keriso o mātou ole mawala aua tuai nei. Amen. Ia le fe
le atua. Ai se pese le hotele lo fina ngalo, lo soifua. Ma so mātou o nanga whaatasi male. Tiu te alma tua taulang. O le pese o le whaafetai le atua. E alu lava le ngangana le tangata e lape. Pe fo le whaamatalanga e tele na saunoa. Ia i teito niso na saunoanga. Ia e whaamaru rupe a so poutu se whaamatalanga. Ia o le ngangana e lape o le ngangana e le atoa. Ai atoa i le vi inga o le atua lo tātou whaapeifu. Pe o le vi inga mātango fie. O sana, aleluia, vi ia mawhaamanuina whaafitaia oe le atua e ana i mātou. Nei whaitu la whiawhi whaafitai leo sa one nei a whiu ia tono naua o ate whaamatalanga o whaafirua inga o toia i tū te tele mai tū taulangi o tātou o le whanau o le atua tātou te whaane neina o lo tātou tupu mamana i le langi, le nei lalo langi, ma lalo ifo le nei lalo langi. Tani tonu fōle mānei o whaafiro inga mō nei a inga o nuu mai ka le sia o lo o iai malangona whaatasi i tātou le o ia o no le tui o le oti. Ma lo tātou whiinu ma le tofo le whaasua lua o loi mata i mawhitanga ua tā la ia ona o le wala au o le oti. Ia te talo, ia te tala lo fina ngalo ni ne fiafi ia i se vaenga pōpō fwoi me le awhionga pa ia le atua mai le whenga inga fōu. Ia e sanga te pua ina i pēla ngona foi o ni nea fiafi pe ona sa uno foi le uso nei i o le umaleo le mātou fai ngā lotu e wha maise i foi ia i le au na foi a to whae masani o na mātou wa tolu atu le mātou o nanga nei e pe tai o le ana luana i masina ina le te wa aia i ono tūlanga o li tau lia o le whala le apurusi o tō whanga ia ma le whala efu ia o le ua malo losi o na whale tua ia i le o ngātou tonu foi o le vai aso na sei mawai atu nei ia le atua whaamanuina le atua ia tu ua lava le to tele ia aena se to tasi pe to lua e a mia el malanga le oti ia te talo e whaamanuia le atua sa moi lau whaafonga pe ona maalia le fonga le usa o nein whaafilo ia lo taupa ia mese wapanga masani le tātou pokalame ia le toi whaolaola le lua ia lofa tari tonu sa whaamanuia ma susu o tau finangalo ia fionga mana le atua mai fata fai taulanga i fia i le malama umwai atu i osi e ngā taulanga ma whaasifonga i le atua e ala i le taulanga momoli mai lungo le fata i le au whainga wenga tutofi i le atua ia meso e ka le sia kirisiano uma i tuli manu matawhai fia o le lalolangi amanu ia le atua sa moa ia i paanga o lo mwhai o na mai moa whaafonga mai mai se lava nei o mātou ta mama tinaso i fua mātutua o le o toe lava i se malosi anga ia tuai manu ia e pe o leai ma ua neifa a mai senga ma neifa a mawhanwhananga di soi fuanga i le tu mau e ala i nei au nanga ia fionga wha wina le atua ia wha aluane le nganga o le atua i lau tāpua inga malau mai moanga mana sa moa ia o mātau mawhai i le sosani mai o le nganga pa ia ina ia susu o ia na fionga i la o tau wha fonga sa moa o le tusi o le au mai eise ina ti fa le nganga o le mo le te salo ni fa ia o lona fai upu mo e fa ngata mai fai upu mule se furu male valu o le mo le te salo ni fa lona fai upu mo e fa ngata mai le fai upu se furu male valu e toru par kala fa lo vai ina iai ia le nei mata upu o se mata upu o le tape nanga fa le nganga o e mau ia a o le yo o mai le fio fa lo mai o Yesu ia wa e lua lava me tape na ia ta to o ni se ta pena i le fio mai Yesu e liva ai mo fe ane le oti le soifua ma le ola no winga la ta pena i me luo te ua muri e fio mai Yesu ai mo i fo le oti lo soifua ma lo ola ta pena le ngai le toe ala ma le tunga mau e toe au na fa yese me le leima toe vivi i mo le tua fa manuia le tua i lau fa afonga sa mo au masa uni e feita wina fionga pa ia le tua mo te salo ni e fa o lona fai upu mo fa ngata mai fai upu muli se furu ma le varu o le ama fai tau fe la fola fo iai o afionga pa ia le atua o le nei le au soe o le toi upu le nei ma tau te ai o iatu ma popo iatu ia te o tau ona o le ali o Yesu fa pe ona ta la i o tau ma ia te i ma tau le winga o le ala i te tau ona o tau sava variai ia fia ai le atua ia te o tau ia fa sili pia iai ia te i o tau. A wau tau loa ia polo inga na mātou tu ina atu ai ia te o tau mai le li o Yesu.
O le fina ngalo fo ile nei o le atua ia whaapa ia ina o tau, ina ia whaamamau o tau ma le whaitaanga. Ia ta itasi o tau ma i loa na whai o lona lava tino, ma le whaapa ia ina, ma le tau le leia. Aua ma le tu ina nau o le manao, whaapei o nu ese, ua le i loa le atua. Aua ne i sopo tapula ase tasi, maanga leanga i lona uso i le nei mea. Awa o le alii na te tawi atu masui i nei mea uma. Whaapei o na mātou mua i whai atu ai. Ma tau tino atu i a te utou. Awa ele i wala awina i tātou e le atua i a mio leanga. A ia whaapa ia ina lava. O le nei, o le whaalea o ngā mai, ua ia le whaalea o ngā i tangata. A o le atua le ufoa i mai lona ngangapa ia i a te i mātou. Ai lea o ngā una o tusi atu i a te o tau i mata upu o le alofa i le awuso. Awa ua o ina o tau lava e le atua ia whea alofani. Awa fo i whapea lava na o tau whaia i le awuso uma lava o i Maketonia atoa uma. Ai a tau apapua i atu i a te o tau le awuso e. Ia whaasiri siri pea i ai. Ma ia o tau tau mawhai na ia o tau nofo fi le mu. Ia whaia o tau lava fe au, ma ia ngaru rue i o tau lava lima. Pei ona mātou whai atu ai i ate o tau. Ina ia o tau sāwa vali ma le mātango fie i luma o e o i tua. Ma ia le mātitiva o tau se me tas. O te loto ina ia o tau i loa, le au soe, i le mata upu i e o momoi, ina nei o tau whaano noa pei o isi e le aiso la tau wha moe moe. Awa a whai tātou te talitonu ua maliu Iesu ma toe tū mai. E whapea fōi ona au maia e le atua whaatasi maia, e o momoe ona o Iesu. Mātou te whai atu le nei mea i a te o tau i le a fionga le ali, o i tātou o e ola matotoi pe a fio mai le ali, tātou te le mua i e o momoi. A wae fio ifo mai le langi le ali lava, ma le alanga, ma le leo le angi rusili, ma le pua le atua. E mua foi ona toi tutu mai o e ua oti o iake riso. Ona whaafua se ile ona ave ina e o i lātou o i tātou o e ola matotoi. Whaatasi mai lātou i ao ina ia wheta ia i maleali i le vani monimo. Ona tātou whaatasi pea lava lea maleali. O le nei, ia o tau whaamawhanawhana i nei upu. Amen. Vi ia le tua o le ato anga nalo tātou tu si whai tau pupu, ma tā upu a tua lava le mō te Salonia, ma tā upu e wha, o ma tā upu ia e lua, ma tā upu le wha, ma tā upu e lima o le mō te Salonia. O lo au mai au ni whautuanga, po ni apo i ngā Paulo, ile au wha atua tua, ma nisi foi o lo o ia ile nganga o le atua ua a mata o na suru ia ile marama, o a fionga pa ia le atua mai le au na o Paulo. E peila na o tā ua le maenga e tōru lo vai ina ia le mata upu le wha. O le pakalafa mua me whaiona o wha upu ina o lo mo moli e tua ile whautua ngā Paulo i tangata te Salonia ina ia tau mawhai e o ese mai le hami o le whaitaanga. Po le muli lua. Po le hami o wha le tino. A ia whaapa ia ina mo le atua. Parkalafala na mo mua me whaiona wha maonia. Pe atoi whaitau wina i seu saua wanoa. Ana ona outoi oto lava pakalafa mua. Ile whai upo e toru leo la outoi whaitau wina. O le fina ngalo fo ile nei o le atua ia whaapa ia ina o tou, ina ia whaama mao o tou male whaitaanga. Tau te sila fia sa moa tu lou lava le ngutu male afi. O le upu o le whaitaanga e whaonga e le atua le teimi ua matua mata utia le ifo i tupua. A mauso wa vanoana e vava ai fo le tu sila profeta Jeremia mata upu e lua. E leo se mata upu te le ai o lo matua whaina le fina ngalo le atua wo o le awa staulanga o fesili ai le atua le mata upu le e lua tu se Jeremia pe le fai ifo e le awa staulanga po fai fe au po fe o ia le atua na to fesili ai le atua le fai upu na fito le mie lua e o la fai upu sumali tolu
na o mai o Israel o watari i matua i lo fanua se i tofo ai ile sua malie fuolo na lawele ele fa mai le to pangale mo to wo mai nei ona le anga ile o fanua ya te oto ne la fa mai fa matalanga ile remia la vana e lo lo fa e to fa mai le tua Israel e lua mele anga o to fa ya te mo o tau uha u le puna o le vaiola lua a o tau eli mo o tau o vai eli ma vai fa mai o vai ele tali ai o vai eli ele tali ai ni vai lono winga o le winga o vai eli na ele o tala no ni vai eli ai tala no i tupua tau te ifo atu lava ele ngana tau te ole atu lava le fa maro longa ele tali mai ai so na ifo ai o le winga na fa mtalanga le tu le la wa o mai le fa maro singa o popo inga i la au mai ale fina ngalo le tua ila na ono paulo e fa ai lo atu i tangata fa tua mai wo suru ia ile mala malama le upu moni ale tua ia tau mamao ile tu ina nau ma le faita anga a ia so i fua i se o langa fou o langa fa pa ia ina o le upu le sa mo le faita anga ilo se upu e fetau i mo se tangata so i fua o le upu e na o mea ola se tu lou e fetau i ai ai na fa au ngae le tua ona o le ifo i tupua ma le faita anga o lona nu faita anga e leo se upu longo le leia ai fa fetai le tua e leo tau fia lona fa ai loa i la o profeta o le whenga tua ai mese foi i o tusitala peona i la o fai evangelia ma e no ulu fia e le nganga o le tua le foi e peona i le tatou tusi fai tau le ne tu la fiafi fa mai fai upo e fa ia taitasi o tou mai loa ona fai o lana lava ipu ma le fa pa ia ina ma le tau le leia le ale ipu le fa mai tasi taitasi o e mata tau ona tau sisi e faia lana lava ipu ma le tau le leia o oe ma o le ipu na fai e le atua o oe ma o le ipu o lo au mai e le atua lo na finangalo e te alu e fa ai lo atu lona winga ele te tau o peifo le fa onga ma o ni mele uso nei ele te tau na ma mai ma fola atu le fiong pa ia le tua ala e ola le faita anga ma le olanga fa ana mua te tau na fa pa ia ina le ipu ina ia tau le leia o le suru ia atu fo ina i le fa fonga maua ale lalo langi le atu li manu ma le ta fa o le lalo langi fa mari fa upo e lima a fonga i la faita wina le uso fa upo e lima o wa mole tu ina nau o le manao fa pe ono ese o le loa le atua ma fai upu ono aua ne sopo tapula a se tasi mahanga le anga i lona uso i le nei mea aua o le lii na te tau i atu masui i nei mea uma fa pe ona mato mua i fai atu ai ma tau tino atu i ate o tau amen pe ana o fai atu le upu le ta ua so tu lo le ta ua le suafa fo ma tau langi o le sopo utu a le familia ngana le aua ne sopo tapula e sel maha na yo ngana le tua ma fai upe ono aua ne sopo tapula se tasi manga le anga ilo na uso le nei mea aua le li ina te taui atu masui i nei mea uma fa pe ona mato mua i fai atu ai mata tino atu ia te o to no winga ele anga lolo uloto ilo uso ya fiu o te moi muia lo fiu o le mena ta ola sopo tapula wa le toi a vea o le keusiano a o le ese le tapula wa ele sa vali le tapula ala fina ngalo ile tu o le fapa ye ina ma le ta le leia o le ipo le tu a o sopo tapula o fa nga o ma o le keusiano e satani le si time o le vaenga la ta o le fai upule fitolo mo mori mai se fe auta o fai mai a waile i vala a wina i tato le tua ia ami o le anga a ia fapa ia ina lava se vi ia le tua nana le na liutino tangata le na ma o se vaenga le fa filo inga tato we ti ngale ma mau ele yini ta vale sa mo ai o le fe auta o loto ma le fe au mo mori ma tua o tato ma tua va ile lotu lo botale lot one ise se tu ile lotu ai ao na sone sa le ni ta vale mamao maru tapua ai o mai le fotuanga tasi ai aso ne ta toru ta vale isi ainga to titi atu tu talane o maru ai le lo lotu ai sea nanga wa alu ese le o langa fa pa ina na to e tu ama matua pia o tau tinonga fo inisi o tatou fa soa sa tatou feola mai fale o tutulu i nai fa se i apa tuai ma apa elea ai sa tau wasu ile vi inga o le atua
Ayane, tele fale palangi, tele fale mautu, ole ai se vi inga ole atua. Wasa ili elo tātou vi inga a vatu tangata se amu ia o tau, tai le tau whanau mane tau fale palangi. Ai le ini vi inga, ole ai ni. Se vi inga e, fo i atua ile atua. Nea la amaile parkalafa mo, mole ole fe awa hapopoa ia Tesalonia. Mai le atua, Tesalonia, so i fua i se o langa whaapa ia ina, aua le sopo tapula, ma ia tautuana e tangata lana ipu, o oe mahau mai tātou mo le ipu na whaia i a ao le atua. Le ana punou mai ele kene se lua whai upo e fitu. Punou wifo mai a whaia le tangata i le fuefo le ele. Wa atoa mai le tangata, ai le ise ola. Toi punou wifo le atua, ma manava yona lava ponga i fofonga le manava ola. A vea i leo oe mao le ipu le atua. Ipu matango fia le atua. Fa mai nao le vaenga ole mata upu lona lua, po le pakalafa lona lua. O loo afi fi mai ai le pakalafa lona lua, e lua upu o te whamatalaina, le pakalafa lona lua. Le ua uma le pakalafa mua ma le whai upu mua, le whai upu e vadu. O le fina ngalo le atua i a Paulo, po le whai fe au e tau atu i tangata Tesalonia. O ese mai le amio le anga ma le tu ina nau, ma le sopo tapulaa, a ia whaapa ia ina i le whaa unga mana matalia le anganga o le atua e ao ona soifua i le tangata au ona whaatua tua i le atua. O le pakalafa lona lua la le whai upo iwa e whaangata le whai po suma le lua. O lo au mai aile le whaamata langa e peona avatua i Yesu lona au so aile ia fio atu i le langi. Ia nofo whealofani. Whaafonga lao le awhaita wina e le usone e le whai upo iwa. Ai lea o ngāona o tusi atu i ate o tau o winga i lea lofa i le a uso. A wā o ina o tau lava i lea tua ia whealofani. Mana ia. Wa lea o ngā, o lea sea o ngā, o le vana wha ailoa, e a fionga mamana le atua, ma le tusi o le environment le atua, o lana fōfuanga, wa e te tauna tātou fisiringia, e iaile mei tua atu e alaini susuru mai le la, e iaile maa losi tua atu e ala ai ona tātou vava ai mau fōfungia, i le ngā luenga le masina, i le pōuri uli, a susuru mai ma fetu o le au, i le sau o le savili ma wha, i le sou o le vasa ma le tafeu, o vai tafe fia, tātou te mauti noa, e iaile maa losi fa atupu maa losi, i tua atu o le fōfuanga, ua lava le nā, e le maua iso tātou alufanga pe a fio mai e suma tātou whape atu, o te le iloa le atua. I wha whena le iloa le u tātou wava ai atu i mea o le nā aturua, e iai le maa losi tua atu o le fōfuanga, i le langi, ma le lalo langi o tātou mōri mawina. Le alau au mai a wha mai Paulo, e le au ngauna o tusi atu i ate o tau, i le mataha upo le alofa, i le au uso. O wa a iai le alofa, e maua foi le whearofani. Ai ale ai se alofa, ia wha whela no whearofani, no a inga mai ka le sia. Ai mai se so sa ia ten wha potonga. Le whe au le parkalafa lona lua, ia nofo whearofani. Le ala au mai nisi vaenga, i le whai upo se furu whai mai, a wafoi, ua whapea lava ona o tau whaia, i le au uso umalava o i Maketonia ato uma, ai mātou te apapa i atu i ate o tau le au uso e, ia whaasiri siri pia iai, sumaritasi, ma ia o tau tau mawhai ina ia, o tau nofo fifi le mu, ia whaia o tau lava fe au, ma ia ngā rurua i o tau lava lima, pei ona mātou whai atu ai i ate o tau, ina ia o tau sāva vali ma le mātango fie i e oitua, ma ia le matitiva o tau se metas. Pe alau na ufea tu e lua upu i whiwhata ua ina, pa kala whalona lua, pe ona maa whaita wina, mai le whai upu iwa e whangata le whai upu suma le lua, le ua maa e ona maa whangatala ina atu, le langona le tusi na momori e Paulo i tangata whaalongo longo i tono Tesalonia, ia maua le whealofani, ma ia maua le fi le mu o le atua. A ia te oe maa mai tātou uma, ai se ta mama se tinase, ma se nofo a alo, le file mu, o le alofa lava lea a laiona, a fofoa mai le file mu to tono o maftanga li lei, a iai foi le alofa ma le file mu, e maua foi, ele na a inga le nofo ngā tasi, ma le fia i wha manuianga, pe te le peititi, e tau wasu ale vi inga o le atua, a wala tau te iloa le atua i whaamanuianga te tele, a toa foi ma whaamanuianga la iti, po o le ai foi se mea, a e alu pea le vi inga i le atua. Fe au nā le momori, mua le parkalafa na whaita wina,
o ese mai le tu ina nau male amio le anga a ia whaapa ia ina, au le sopo tapula ma ia tautuana te Salonia, o oe o le ipu o le tua, au ane i tau mata ngā ina, au ane i whaaluma ina. I le wa ai mai o satani mana u whana. Pakalafalo na lua, ia maua le alofa e maua ele whea alofani, ma le nofo fifi le mu, ma ia ngalu lue, e tofo i le susua, ma le tali mai o le malosi, i le whaati nonga o le mea sa luluina, ai sele ma le alanga o le fifia, i le malosi ia ao malima, wa le whai ungana le pakalafa lea i lua, i le whai upasuma le lua, la vatu le tusi, tau tuana, ia ngalu lue i o tau lava lima, awai ia i le taimi e tali mai ai, pakalafa muri la, te ona whai atu e pu lava, o le pakalafa e aunga ngai, i le mea i le itupu sa moa. Pie fōringa i mamao ale fio mai o Yesu i lau fina ngalo whaatu o tua maso mātou fo i tati anunga. A waile e le senga ngana le fionga pa ia le atua e tau ma yeise maasina se tausanga, se aso se tu lapo se taimi. A wa wha i loa mai e tu stalo mātai on mata polisu whawhai pa tōsu ma le ono au le aso ma le tu aso, whai mai Yesu e le iloa e se tasi le aso lea. Le aso le fio mai o Yesu. Fa mai Yesu e o lava se angeru na o lona ta ma lava. Fa fonga la le la matoi a vatu le o tonga fa yu sumar tolu o fa yu muri sumar ba. Fa mai fa yu sumar tolu o te loto ina ya o to i lo le au soi le mata upu ye o momoe ina ne o to fa no no pe o isi ele ai so la to fa moe le mata upu le momori e Paulo e le ole momoe se fale moe tama sa mo se tu lo se fale tele se fale opo se fale afolau o le fa moe nga i le oti o le hatana le so i tu langa i Paulo le upu le ole momoe o te loto ne ia o to lo le au so le mata upu i ye o momoe te au alo ngoa i tātou ni tu la fiafi le ua moe le fale tua o se o ma ua uso ma sanero ma te no nofo atu i nei ma avatu le nei mai moanga ia fiafi o sa o le me tupu ina o le me fo ia fe mai nei o le taimi ata fa mai lai ma le taimi tofo le fa sua lua o loi mata ne fa ingofie le tu langole ma tu o le oti a le o toi fa ngoi tātou le au soe o te manatu e toi tusi atu ina i o tou mata ala i le mata upu e ala i e o momoe. Langa laiva ai atu Paulo. E i loa e tangata le atua i te Salonia. A e tumu i leo langa e toi fo i ai whaita anga. E whaata i le tangata na o na kerusiano i la ungutu ma upu. A e toi fo i ai moe i le whaita anga ma le tu ina nau. A wale ai se whaataritari. I le moe lea e tā ua. O le moe malo lo. Ave le ola le atua. Ai toi fo i le fuefu na whai ai le atua. Whaatali ai le tae ao le manu malo toi fio mai Yesu ma le ola fo. Ua leo toi tu mai le tino oti o le tino mai o le tino whaanonoa. Ai le a whaatuina i tātou ma le tino matangofie e le toi pule i ai le oti ma mai ma whaanonoanga. Ai whai mai o le a whaapei tātou o angelo le langi. Whaafonga la le whai po suma le whao le a whaitauina. Awa a whaita tau te taritonu wa maliu Yesu ma toi tu mai. E whaapea fo i ona au maia e lea tua whaatasi maia e o momoe ona o Yesu. Amen. O ai le toi a maia tangata momoe. O Yesu. E leo se a ngelu. O le polo misi ma le folofolanga le tua pa anga ane toi whaola ola. Le urua ia lofa a inga ma e ka le sia pele o mātua o whanau o usu matua whaafine le netu la fiafi. Ua whaangua tātou le whiau. A sau Yesu ilona to e fio whaalua mai. Whaangua e o i tuunga mau le whaatusa ua le o whaalupe mai le ngangana a le tustala o Paulo po le whaiwhiau le oti. Ai whaangua i lātou i o lātou tuunga mau o wā o lae o lo o momoe. Kua mai leo le whai upa suma lima whaafonga la o whaitauina. Mā tau te whai atu fo i le nei mea i a te o tou i le a fionga le li. O i tātou o e ola matotoi, pe a fio mai leli i tātou te le mua i he o momoe, so le sevi ia le atua. Whai mai le atua i a sa moa ma pa anga ne toi whaola ola le urua i alofa, ma ua nei ma le usa au ona meson matua taulangi. A fio mai Yesu e le mua ona tātou tutu e mua ona tutu mai e o i tunga mau.
na lātou a vea le awhionga pa ia le atua, e le I sopo tāpulaa, e le I whaaleanga ina le lātou wipu, a o sauni e momoe, na momoe ma le matango fie, na momoe ma le fifi le mu, na momoe a o ia te I lātou le pa ia, ma le whealo whani mai le atua. Fa mai lo leo le fai upule e fai asi, lo loto le fai upule o la fai tauina, e le usa ona ne fai upe sfuma le onu. A wae fio ifo mai le langi le ali lava, ma le alanga, ma le leo le angel sili, ma le pū o le atua. E mua fo i ona toi tutu mai o e ua oti o ia ke riso. Amene. E faisi mamao ia upu fo ia fa mata upu sili tātou te wha longa I fo I le tero e ka le sia pe o malua ma piula ia tūranga I o mata upu sili o le mata upu lo loto. E fai a o mele lele I tupu e whaafetai le ua longo mamao mai tātou e le tua ia fua matangi I ai lau tāpenanga ma lau sau niuninga. Leanga e le tū maule ola nei tātou o tangata au mau ma le tāsele nei lalolangi oti, le lalolangi mai, le lalolangi whaanoa noa, le lalolangi tau I masui. Ai o le langi fou ma le lalolangi fou e mau ai le tangata whaatua tua tū mau manga wai maola ia fionga pa ia le tua o le nuu moni e whaavavau. A wā e fio ifo mai le langi le ali lava, ma le alanga, ma le leo le angelu sili, ma le pua le atua. O ai le fio ifo mai le langi. O Yesu. Mai le ngaruenga mo muete mo a ia o tutu, ia le au soo, wa te ia la tala noa mai Yesu, a si tia Yesu le mongo le atua. Pe a moso wa vanoi le ngaruenga mta upu mo mua. Fa mai le ola au angeru wa mata, au tangata o si tia Yesu. Le ale me tu te tutu, ai ma va ai ia e le langi. O Yesu le na wa afio ae, pe yo lona afio ae, e wha pe na lona toe afio wha alua mai. Ka le matau tia. Le fo ia tala mai, e tu si muli o le afio pa ia le tua, tu so wha alinga matau pu mo wha yupe fitu, wha auta wa e fio ifo o ia mao, e loa tu fo o ia e mata o tangata uma, a toa mae na tu ia o ia. E tau whaitangi tu ifo i tu a hinga o le lalolangi ona o ia e moni amene. O le wingo le moni amene le atua na o saini. E le whaatua i le fio mai, e le pepelo ai le atua, pe tu ai le fio mai, a ua longo sa ia mai tātou o e ola ma e ua mo moe i le tunga mau. Tā pena, sa uni, a ua e wha le anganga le tau a le atua, le tātou te tauina, a fio mai fo i le atua e ala ia Yesu, e fio mai wha le langi, e fio mai wha le anganga, e ta tau ai una tātou mo moe, ua a vea o le moe wha le anganga. Toi matala i lo tunga mau, ile aso ya fio mai ai Yesu. Fa mai leo le fai unga le fai po suma le ono. E mua foi ona toi tutu mai o e wa oti o ya ke riso vai lela o sui mai le mo le oti. Ava ai Yesu a fio mai. Fa mai tātou te le mua ie o momoe. Ona toi tutu mai ai lea o e wa oti o i tu unga mau ona o ke riso. Pa mai lo le mal fai pasu mal fito la o fai tawina ona fafua se ile ona aveina e o i tātou o e ola matotoi fa atasi ma i lātou i au ina ia feta ia i male li i le vani monimo ona tātou fa atasi pea lava lea male li au su e ina e luso ia fiule le momote salo ni e lua lona fai upo e valu fa mauni ai le isi vaenga la tala le la famtala ina fai upo su mal fito momote salo ni e lua lona fai upo e valu le uma faita wina e le uso ne ya fiule mo mote sano ni aro no fai upo e valu ia fa mau ni ai le ta ua fo se mori mau ia ile ne ya fiafi e fia fa manatu ina to ai pe mo tato le ta ua o fionga fa wina le tu tato te ilo ai e le o se tala fa ngongo le langi ma le ola e fa va fa mai fai pa suma le fitu na o faita wina ona fa fo se ile ona avena e o i tato o e ola matotoi fa tasi mai la to iao ina ia feta ya i maneli i le vani monimo ona tato fa tasi pe ala vale maneli ele mo ona o i fo tato i lunga tu lo tato ia e ola o ta upa ia ina ma tato wola le tapula ale tu e mo a fio mai Yesu fa mai mo matala tu nga mau ai mo tu mai le awami ton lua ona si tia fa atasi fo lea maena so i fua maola pe ile taimi a fio mai Yesu ona feta ya ilea male ali i le vani monimo arfe sili le hoteli ai fa fe la isi tanga tele o si tia wa ile taimi la va fio mai Yesu e matala u matu nga mau
tangata na talia Yesu ma tangata ele talia Yesu o le fesili la e tau na tupu fesili fa tupu na tu molo to tapo inga male mai moanga mana sa mo o le fesili la e fa fela tangata ia le wole sitia mai le vaenga na mo tutu tu nga mau awa mi ton fa fonga la mo te salon ia on fa upo va le la fa tawina ele usone ya fiu sa fa pe lava lo matou ma ele nga ile lofa ya te o tou na matou mana o le fia vatu ya te o tou ele na o le tala le lei ile tua a o matou lava o la foi a wana lo faina o tou e i matou amen le la wa tatou va ayala le ta u o va enga yena o fa ai lo atu mo o tou le ta u o le fesili le hotele mo tatou fa mai fa upule valo la ofita wina mo mote saloni e lua ona fa alia mai ai lea o le ua mioleanga e fano o ia ile li ile manava mai o lona fonga ma fa umatia ile fa ali mai o lana fio le tali na le fa upu suma fitu e taun tato fisiringia a faila si tia la wa mio tonu le mo matala tunga mau e matala fa tasi tunga mau ai mo tu la wa mio tonu e na mo tunga mau lona lua ona tutu i foile ona si tia fa fo se ile ole awa mio tonu ele yo o ele oti al fisili la na pe ona fa ya tu fa fela e na tunga mau le wole si tia na la tu le tali ala le watali ele mo te salon ya fa upe valu le la to e fita wina ona fa alia mai ai le ole wa mio leanga e fano o ia ile ali ile manava mai o lona fofonga male matautia ile faali mai o lana fio ole au vaenga ia na mali liupe na mo tunga maweli italia Yesu e fano ila to ile pupula mai o fofonga o Jehova makua makautia on toi fa mai le mal fam talanga fa upuna valna esfuma le lua mo te saloni e lua ina ia fa salaina o ilato umalava o ele talia le upumoni ai fia ile amioleanga ai wa fe ina fa por kala melelang fa salaina ilato le awa miole tonu o ena fia le fia ile amiotonu ai fia ile amioleanga fa mai lo le mal fa ipo suma le valu ole nei ia o tou fe fa mafana fana i nei upu ole tato fe aule na ne fiafi fe awele leilo fa yo le fina ngalo le tua mata ule leia o le ipu le tua awone so potapula e so potapula lo wa hita wa eloto leanga wa mui wa tawi masui wa mana o fa o le leanga ilo uso tangata le winga na le upu so potapula al fina ngalo le tua ia tato no fo mal fifile mu mawale nofo fe alofani ma ia tatou mali lie ingalu wenga o tou au mo tatou lima i mea ua fa manuia ma ia ile tua e o ai na fio mai Yesu pe o fe au na mo moli foi ele apostolo Paulo ilo natali i fa le nganga Timoteo le mo Timoteo ono alo no fa upo ono godliness with contentment is great gain o wa ole ami o tua male loto ua malie ole o loa telelea e malie lolo loto ile tua te le to tau au si foi nisi mea te le tau e o la fa tusa va ia tua te le nga fatie se ta avale manai ai mana o ale faile lo ona safa ile ona malie me me le tua godliness with contentment is great gain wa le loto u malie a to ai maleta mau a inga fa madianga le tua ile a miole le fa mai o le me sili le lu mo le tua wa ma yele fe au sa mo tatou ni tu la fiaf al fe sili wa te va ai pe ai nisi e mali liu lo la to matua po se iso le ainga ma ya lo fa tu ya mam a lo fa tu ya te ia manuia le malanga o le fe sili o fe alu yele na malanga wo e le fa am fonga ile ava mari binga o te tawai ele ai ma se isi ma le unga senturi wa mavai wo ile langi e na e no kama e lia ma mo se lo wo ile langi su ala fiong pa ia po le mori ma wele o ti lo tangata o komete na halu le langi fa upunga nisi e tongi lo le funga la au dungo tunga ma manu ia le malanga o fe malanga ia ele ai e to ya alu ale mana va ola le tua ai ta atia le fu le na fa ia le tua o ma e to e fio mai la Yesu po mata upure nei lo na fio fa dua mai fa fangu lo la le au pa ia ele fa pe fa fangu Yesu o ia tu mai le si va nga le tanui nai oi o le tunga mau lava na e moe ai o lo moenga na o ina e matala i le aso e fio mai Yesu
le ala le na ina i o lo tama fau mo ta misi a lofa le to hotel he ai nisi o te malama iai e mauto finga i e kalesia a lofa atu ya mama dad a lofa atu lo ta mam e le se malanga wo o le langi le alanga a liu to fanga o tatou tu a wa o tau sanga o matua pe si fi mai le si vai ngal fanua ave e teu fa atasi mama tu e eli atu atu o maula ai ai pona i fa manatu mai ai ele yaru ese fo i ale mana va ola le mele va ia to i fo ile lefu ile na fau ai ele atu ale tangata ia tau na ia ngale le atu ya o na fio mai Yesu o le tulimata inga na le tangata ke usiano tatou te ola ma ana ma ia tatou wa mio le tapula ai au sia le fe au ma le fautuanga le apopo inga Paulo ia Tesalonia ina ia soifua i le olanga whaapa ia ina e fia ia ile atua mai vi ia ile atua a ia tatou o ese mai ile tu ma le amio tangata Tesalonia pa anga ale toi whaolaola le atua ne netu la fia toi whaolaola le alofo le atua ne netu la fia ina ia whaapa ia ina i tātou e i uatu i le vi inga o le atua. A whaapa ia ina e maua le alofa, e maua le ori, e maua fo le whaarwhaninga, sili le ona maua le fi le mua o le atua. E ma lia iso o se me maua le tino, pe le aise tupe, pe fia pe whaanonoa. E musa e sae alau tau lango le vi inga i le atua, le anga na o le atua, e whaamalia ina le malia o lo tātou mana o whaale tino. A tātou maua ke wiso, ua tātou maua mea uma, o lo tātou popole iai. Whamanu ia le atua sa moi lau whaafonga ne netu la fiafi, whaiva matiu te masani, o le a whianga iei le vai aso fau le mala mātai au, me se fo le sauni atui, whaata o tonga ne ne fiafi ni usila, o niso atu nu, ua leva le fiafi pia Amerika ma Hawaii, ma niso atu nu, sa moa fo ono o mwhaio na langona mai lo tātou whaa, soha ne netu la fiafi, me so Amerika sa moa ma le United States, le lato wa sātai au, te talo i anga le leile atua, i le tutu la i ona au na i lungo whaita ulanga mo mori le wha au le wha moe peifo le launga paulo ne netu la fiafi, e apoapoa i mawhau tua i o tātou tangata, e le tu mau le ola nei, o le langi lo tātou nu moni. Whamanu ia le atua sa moa, e lau mai moanga le netu la fiafi. Lau whau i nei tātou se te talo. Whaftai mo le taimi, whaftai mo tangata, whaftai mo lau upu o le malamala mamoni, o le ola, o le whamanu ianga mo le ua ia maua. Ta maa mātou talo, ia whape nau na puru nau lo anganga, i loto lo mwhaio na langona, e leo se tala i ngā lava o se taritonunga se loto, a o le tau tino mea siri wa whaia le atua, le au ngā profeta, le au ngā apostolo, ma le au ngā paunu, e wha i loa i o tangata, i le tu maule ona nei, o le langi lo mātou no moni. Talo mo eu i whale mai wha umi le soifua matua o mātou ta ma tina mātutua, le au ngā tofia le atua i punong mai ka le siwa le mwhaio na wha uawina, le ngā ruenga o na mai wauia tua i sātani, mai se whai nisi wa a whaia ina o na uru i taua le o langa o le mwhaio na wha uawina na ngā ruenga, mātou talo i hilo lava file mu, a inga o lo i wha wau na malanga le oti, mana tua i leo so ia to fama le no fa alo ainga na lua mai so sa mo so sta fala langi malangi a to ia ile we male a fa no e ia fa mai senga o le mato talo le e ia fa malo longa ye lo mama mai ese lo lang tono fale pui e ia wa se singa fa manuia foi ia i la ona ia taito mal fa to no fa alo male ainga e ka le sia lo ona to i la o fio men to foi ni wa folau e mai se la ona fa fe au ta po inga mo la o tiu te fa o sta ulanga fa manuia la o fio mo la o male ka le sia manuia foi le usone ia fio fa manuia foi por kala me muli ne nei po fa manuia le malanga tu dungo le ala mua tu le mal malama o la o fio wa le fa tu so le po le fa tu sa le o satan ai manino malama me umai lo o fio mai io lo mato taro lea ta mape ai fio me se taimo ne nei po ia e talia mamana tua i mato o wa o le langi lo mato no mon e le fai mo i mato ne nei la lo langi o puapua ngā whai ngata fo i pele vi inga i la o fio ona o Yesu amen. Oh my, yeah, that's so out of line.
Si po marel pe IPC mai Newton pi nau pea le talamoni a Yesu. Mai atuai tato proclame toi Paulola le uruai lopa te pena ina sunga to ina ya fiu ko ini ta ala e a pa pe po le sunga to ina ya to ala manfotu fa no mori fa mano mar fa tai sunga to ina fa ma lor ta pena ma lor sa uni fa tai mo le proclame manuia fo ya tu lungo ala le anga leo lo ta to tua to fo mai fo la proclame ile sa mo Spulu minuto ona tara le tulai iwa le tautua le Radio Samoa so lima iwa tōru a mo pataro watu sunga perangi a Josefa Poa ma no paaptai maputa mai ya meswe lato maputa mai lunga le apio polinga ya malunga le YouTube channel o atuno e mau le tuno penal maputa mai paaptai tele lama ya mesfo I au kira nei au toro nei lo tau talia ina o lo pata wai moto malawa tono lo sa par pengar venga pe lama maputa mai ai pa tele le anga lei pa dia le ia mes foi anga foi mano longa le nei po ia file mo le ia ila to foi longa le ala o fa nga ina telefoni matua ele lo me sopu
Ia le tā ua lama o lau sai tu la fono, tā tia te foni whārutia I mauta malawa, so a inga lo anga ia tua mai e poi sau ninga o nei aso, e am whāputai le atua. Tā ua lo le mo le pāsia mo li pe la manopa ia tu. Po mala I la toa anga I mare tamatau mara anga male, ia la toa po inisi a meise lama le tupulanga I paonga aina pala au ona paane pa ponga le tino. Ia e o mai ai lesi pangeka e le koe kuku ka manga e o mai au mai sa loa ia e maua ta ua foi tanga I failo le awala le se silunga tula pono e manuia le nei po I le anga le leo lo tato tua leu tapen mai pasta titi salpe mar patoya tania tato proclame mar malo le moni pe mai al tato vi ingane Sai be ai
We worship you, Father. We worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Whaua wina fuile awa unanga tamari ni fu ia fiafi. Si tiu alofa me umamal whamaulalo tama. E siri o wala, e siri e se foilo walofa tunoa. Angale leila mataina se o lapa ina whaiwina. Atia le whata wa au me whaingal wenga tama. Whawhilo i se mana onga, whamalia i se ngā lala. Whasau loto i se loto o mawhatia, si tia ni a venga ngausia ni amo i le mana o lau upule ni a fiafi. Lou lava fina ngalo alofa e whatau no utama. Ua lava ma le loto al te ngata. Whafta iatu ma le mauti noa. O lau ngalue lau upu. I ua me umatama. O lau lava fio le vi i e whavavau. O le tua moni e tūtasi. O lena mua i alofa mai. Malapui au tangata i ua alofa tama whaftai. Tele lo mātou watua. Alaya Yesu l'faftai. Thank you, Lord. Praise God. Amen. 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 Hallelujah. Ia vi ele li le nei fo i tu la le fiafi. Ia ma whaftai le tua e leo noa i mea uma matai mi uma. Ia me se fo le ola ma le malo si fo ina. Wau lia mai fo le nea fiafia wa tato po kalami masani. Ia o folo faatu ma fatalo faatu. E tato po kalami. E manu malo le upumoni. Se tato atu no pele o Samoa. Le ngata i lea i o sunga whawhianga inga mawhaitua. Au sinsino Samoa. Se i o ola vai alu ma whanau. Fatalo faatu. Fatalo faatu fo tato paanga masani. I lo whapenao na manatua le ne po kalami. Whaonga ina leo au na whatau wa o titi saripia. Whaktai lava o mo tō sanga. Vi ia le li i whatalo whātu foi. Tato viewers e lunga Facebook, le YouTube. Yo whea lava lo au atu ai le au nanga. Le tau tua le nea la leo. Whatalo whātu. Whatalo whātu foi lau au nei a taito. Pena o tū le foi le nea fiafi. Malo le on sai, malo le ngalue. Whamani e tele le atua. Lau sunga ma le ainga. Ia whatalo whātu foi lau uso le nea fiafi. Amen. Tato no lo no whatapua e mai le nea fiafi. Malo le ola whātu atua. Malo le alo lo whai le atua. Whamani e tele le atua. Ona la sile lo whatalo whai le nea fiafi. Le sunga ia titi saripea. Na ave ma fe au le atua le nea fiafi. O le whatau wa a yo ia. He le whatau wa a le atua. Tai tonu le whaunga mana le atua. Lo mau ai pea. Le malusi wha le nganga i lau sunga. Tau alanga le upu mai la fiompa ia le atua. Whamani e tele le atua i lau sunga. Ia e mai se fo le whafonga anga si o tātou atu no pele o Samoa i le nea fiafi. Vi ele li. Amen. Amen. Ia, so i fumanuia. Le fui vai ngā le fiafi. Ia le atu no pele. Ia le li. Si o tātou atu no Samoa na ufa leo le mawhaftai. Ia, toi o whalofa atu le ne fiafi le swafa manu malo Yesu Keriso. Tātou toi mafuta fo ia. Ilo na whaua wina. O le alofa o le tua i ona vaenga ma awalan tapena le tua. Ia le nei tātou te mafuta i lava. Ia le li e manu ma lo le upumoni. I so se kuri manu lava. Ia tala no le upumoni a le tua. Ia ua tau whaafonga ma e whaitau pe a whai o e stangata whaitau tuspaia. Ia tusilima ia Yesu, tusilima ia na fionga pa ia le upumoni a le tua. Ia a whai fo i o nisi fo ia o onga i tu atu. Ia
sidi e sia ia mamanu malo ia i le upumoni a le atua i ona vaenga i sese. Rikale se o le alava le mataupo, le alava le mehanga, ia i le manatu ma le langona i le teimi. Praise the Lord. O le matautia na o le upu o le atua, e ui o le hawhionga pa ia le atua e mo le soifua wha le nganga o le tangata. Ia o le upu fo i o lo manino, e mawhaina wha matala tala ina, ia le soifuanga le te olai, le olanga le tātou te iai, ia ma le tua inga tangata le, le olai lunga whangai le ele nei. Anga le leile tua ia te oe tolu fitu fitu te sirima iwa tolu numere mawhai ona e wala au mai ai, fiso tai mai, pe a e mana mia se fiso soani ale tātou por kalame, i so se vaenga o le upa le tua marikinese o le whalinga. Fia fiso soani atu, wana ni au auna e whatau wa. Praise the Lord. Ia ai pe ona whasoa ma le loto e whamaulalo, ia e leo se por kalame whape whailoi wa i lo se mea, pa wana mea ua mātou mautinoa, e se o tātou walawina. E le lima uma, e le vai uma, e le talinga uma. Ia chaua la le ngalua le tangata. Mau auna i le tua, ma le mautinoa, ia o le wala au le nā le tua i lo soifua. Ia wa tama whailo le tangata, whaise mea le i fina ngalo i le tua, pe tau wali suafa o le tua. Ia o le awhaingata, pe atala noa i ona tūlanga i lona wala awina o le tangata a. Ia le ri. Those are one of the reason alaina, whaingata ona. Ma lama lama ia pe mawhaifoi ona tue whaupuine whapenei. One of the reason alaina wa o se inga e le tangata soifua le upo le tua, no matter who they are. Ia o le tau mawhai o le lima e whairinga luenga le vai. Ia le ri. Ia manisi o vaianga pio nau ilfa so o se tasio mafuanga. Ia o le tala nole o le tangata le tuspo ia. Ia au no se wha moe moe. Ia ma se wha lango i le nganga pa ia o le tua o le fisoso ani siri o le whaia o siri. O ia le me tupu mai ele me moni. Ia manisi o vaianga po nisi o mafuanga pio na tau o le tuspo ia. Mo le mawina pe telu mo le mawina fo i paulo. Ia pe whalongo le tangata i le upu moni a le fitalia. Fatanga lo le tua o le mesese, tau fi le mesese, ma o le mesese, a lo na whainga tā, o le unga. Ia, e te le fia o iai. Ia le ri, whamai pe teru, weila tō fia i le lava mea, o le a o se se ina o le tuspa ia, which is very sad. Ia ai, o le mefole nai, a le ina lo whantu le, ia sio tātou watunu ua. Ia, me se sa moa, o wai lava, se au auna o wai lava, ia e manatu ma whapei fo ia se so se tapua inga lava e tapua i umai le tua. So se lotu lava e tutusa uma tangata umai le tua. Of course, na mariu Yesu mo tangata soifua uma ina ia lave ina. Ina ia whaasa o loto ina. Ia ai pangalea. Ia nai te sila fia. Ia olo e soifua mo tantu wola i se soifuanga. Ia ua fele le me. Ia le ri. Ia le whawhtaila nei le tua. O le upo le tua le iu tua au mo tātou lima. Ia tātou te le tawaso ai. Fisoswani anti oe, fisoswani anti au, fisoswani ai tātou uma. Ina ia malama lama. O le finangalo foi o le tua. Ia wane mai maualu tautinga. Praise the Lord. Praise the Lord. Ale matango fiena o le ola au i le tua. Nisi o vaenga pio nau iel whasoa, nau te talatu le tātou lainga. Ia le li. Pai si nau whamtalanga le titi amanue le ia. O sa moa le sa whailo mai foi sa whafsili le wauna sunga ia taitu. Ia nae mwhaina whaawawina nae tau alangai foi ma le service le ngenyu sila ngā foi alangai sa moa. Ia e leo le AM lao le FM a tonu na foi fonga ina e la tau foi o lo ngā lulue le tātou le tio sa moa i ngenyu sila. Ia le FM la tasi o ono. Ia pirioka kasi. Polal ka unga ka unga mea. Tasi o ono. Pirioka. Ia koe kasi. O le FM. Ia mawhaina whafafunga mai e sa mo tātou por kalami. Ia wau tausanga mawai ia na lawai manino. Ia li mawhaina na iei le awa unanga. Pau le awa unanga le pise ua fiso ta iai. Ia o lunga le Facebook. Ua mawatu se tūlanga le. Ia via le li. Praise the Lord, praise the Lord.
whamtalanga tūs paia. O le tāua ia sa mōlo tātou wola mālama lama. Ia nasa whiololo nea tātou wala au le vai aso ma vai atu. Ia e whawhetai le tua, se whai atua le whamtalanga lea. O le memoni ua mautinoa le loto titi le talano atu. O tātou tangata ni tangata e nau e fia tāpua i le tua. O ni tangata e nau e fia whai mea le lei le tua. O le pumoni ale nā. Ia ai o le mea ua mautinoa. Alleluia. Ia pangalea. Ia ua... Alleluia. Ua whapenauna whataunuina ma whatinoina ia nisi o waunanga. Ia ua leo ngatasi ma le upo le tua. Ia una langona leo le lofa. Ia o te tatonu fo se tasi lea. O mafuanga i le whesoswani o le nganga o le tua. Ua whaungaina i leo la whatawaa. Ia whesoswani atu. Tala no atu i le a fionga pa ia le tua. Ina ia wani mai maualu tautinga. A whaialo tautino ma tau alanga paulo ma whesoswani e wha malamlama ia Israelu le mele tupu. Ia o tangata ni o tangata o le tua. A wani ngalo tātou o tangata e. O le alofo le tua, o le la lua whetau sanga talu na alofa mai le tua ia Samoa. Via le li. Al tau alanga al tangata o le nuu o le tua. E matautia. Praise the Lord, praise the Lord. Whamailan whamtalanga Israelu se talofa. Nai ma ele ngā tātou ai le te tau. Ia leli, e whawhetai le tua o lo tala noa ma whaamala malama le tangata o le tua lo na mafuanga. Te whamanino lava i le ngalua le nganga o le tua o le whatu a toa lea ma le polkalambelea le tua lea e a lai o na whaamaaina ma whatau a soina le toa tele o tangata Israelu e o mai lava i le fiafile nei. Whaamaaina le tua o latu loto, whatawasoina la latu wa ai, vi ia leli, o na oi maa Samoa le tunubele. O tātou o tangata o nuese, peia o na tau alanga e uia fo ia na whinau penisi le manatu o tātou o tangata Israelu ia ale whainga tai. Ia ole leo matasi malupa le tua le tūlanga. Praise the Lord. O le fsoswani te fsoswani atile le tūlanga. Wa le fatu a dole o le wheau ua na o Yesu na whaasa te roina. A manatu la tangata e o kako o Israelu inga ua e kalia Yesu e ve marima whaola i lowolanga. I o le whainga tala e leo matasi mal tuspaia. Whamtalanga tuspaia ina ua tapene le tua lo na lo fatu noa. Le ua o mai ai tātou. Whamai ua wha maa ina lai le tua. Ai whamatala i la apostolo whamai o le lau o live vau. Lea ua sala e se le lau olive le lei o Israelu le nā, a le ua maua lewa no le lau olive vau o nu ese lea iei tātou Samoa, le ua maua ilo tātou avanoa, tātou te pipi atua i le pongai. Tala noa ni so taimi pe whapea o le pongai o Aperamo o no le manui o Aperamo, of course. A wane ngalo. Aperamo ne ia, pēr tātou whamatala talama, tala noa ina le upo le tua, Yesu lava nan whetalai, Se tasi foi o Israelu ina ua whai atu iai, manatu mai sole o. O ai o e te whai mai ai, e te sila fia per amo, o levang maliwa per amo, e matu te manatu foi, le upunga le wari inga whai a Yesu, e le ia ko se limas fulo tau sanga. Ia of course, e le ia o se limas fulo tau sanga o Yesu, i lunga o le whangai, ele nei. It was between kolu se fulu, le kolu, ia ai malanga loa. Vi ia le li, ai whawhetai le tua. Ia nana tali, ia tilo po Yesu, ia sa wa o tau ili, a kose di mas fukau sanga, il kingo le ngei. Ai sa o ia Aperamo. Vi ia le li, ia e laka mai ala, ia siko ingo Aperamo. Ai o le tua a whetalai, ia na whetalai nga, o le tua o whengainga, o le tua a whetalai se me e tau nuu. Wera delay e tau nuu lava. Ai a tau nuu, e tau nuu mo lona lava vi inga. E tau nuu manuia tangante e whalongo. E lena na whalongo la. Nā ka punya al kuspa ia whi mai amuia le whai kau whalongo mo ska iai. Walanga ko kele fwela whai kau kuspa ia. Ko kele fwela whalongo longo. Ia e whafkai le lipi a whi ko kele fwai mai ngia uska ia.
Ia ai o le usika ia oe mo lo le usika ia o le tatalo fisosoani atu le nganga o le tua ai o le valaula vai a le tua Samoa e le mawhai ona ngu ai e tau alanga ma wha manatu pea fisosoani atu lai a tātou ia fia Israelu ai whafonga mai tala tuspa ia ua sala e sea le lau olive le lei e leo whapea mai a kalia lo Iesu Keriso o ngā vea i leo oi ma lau olive le lei le ai e leo kalangal kuspa ia ua sala e sea ai pipi i le lau olive vau e i le teimbia le tua e tue whapipi i ai le lau olive le lei i ona whamaunia le lupo Iesu na lafo o lo o iai nisi ma moe leo te tonu o le nei lo toa e au foi ono apa te mai ia kasi ai le a le pa ma moe ma le leo ma moe Ia le li, o le fesiri, wa tupu. Of course, lunga o le sa taulu na whataunu ele mele na. Ai o polomisia le tua, ia Israelu alone, ia ele la vea ila kako le mele nga. Le fwitano le tusi o le whalinga, tasi wha. Se lau fasu whafe, te ngata Israelu, ka ia whelua se lau my tribes, wha kaungu o ele menga le upo le tua, le teimi nei lalo le lofa tunoa Samoa, o le lofa tu noa, o lo te tala iso si tangata soifua, ai o le mea ua mauti noa, e whapitoa lava ia i tātou. Tātou tangata onuesi. Menei te walanga tue pele tātou purkalame ma le loto e whamaulalo Samoa, ia Samoa le atunu pele, whaife au loloku se whamana mole, aua tātou te fia Israelu whamana mole marke leo, le ngasu mana ngaunga o sa, ia makoua o se se inga aile kuspa, ia ale atua, ona lilo le manatu o le tanganta. Ia wele amana ia le mena tupu ilunga o le santau. O le soifuanga le Israelu ai al teminei. O le ukua ia Iesu. Ka peina tātou loa, anai awa o mai ele upa le tua. A fio mai o ia ilona, lava nuu, e le italia e on tangata. O ile tala noa iai, tangata lava ia, Via le li. Praise the Lord. Ai lato umo entalia ma fatu tua ilona suafa, ma jala lo inale avanoa. Even though o le tala noa i le taunu ungo mea umo lungo le sa taulo, ia ai o lo tala noa atu tangata Israelu le mea le atupu. E le teimi na whapei whelo pa Iesu Keriso, e le teimi e mua ai e na muli, au e na muli a vema mua. Ia apala isu sefu e kelo ka kolu ngā mea, ko kongo loko ma, le ai whamalmole le vau tātou ma Israelu. Tala tuspa ia, e mua Israelu i mea uma, a le nei le mea o siri na mua ai, wa tu inatu le tua lana upu ia i la tau te tau aveina, e awa wina maola ina. Len te talo Iesu, fe mai ala na upu lan te talo, le tua lo tama, o te talo atu mo le awali ia, o te le te talo mo le lalolangi. Ai tue fa solo lan te talo fe mai, o te le te talo fo ina o le awali ia, ai o te talo mo nisi o i la tou, e fa tua ia te au, e tali tonu ia te au, o no le upo le awali ia. Ka ua yolo malamalama sa mo tu lou, fai au? Ai le malamalama fa mole awa ki songa sa ngoa ma le kele o le ngumi o le mea, ono o le fe au le tau alanga. This is not about, for le ia asise ia pe o le, ia koe fa sa ma jesi kaimi. This is about life and death. O le fe au le ke whalongo ai, o le upu le tua Samoa, e rua whavavau e kaungu uerkangaka e tusai ma le upu. O le whasalanga i le ola e whavavau, po le olanga antoa e whavavau, ia ma le awai i le mamalu o le tua e whavavau. Ai le whaiala i le tua, o le talatus pa ia le whaia le tua se oli mo le tanganta. E le whaia whaia le tua lona to sa mo le tanganta. Ai pangalea. Ua mawalunga tele le tauna whatau i oi Samoa. Ua taunga tā tele. Kufa kasi kupela o pidi o ngeo le lalo langi le mawhai nowhere near. Le kaunga whakau i oi Samoa. Le tauna whatau le tangata soifua o le a, o le toto na malingi. O le toto o Iesu Keriso. Hallelujah. E mamori al whamaloma al whaftai le whatua ma vai atu le sisi ngā fua Samoa. Ia, of course, kako ke langonga fo i le langona whawhitai nei i o tātou tua awa ma vai. E sa tau wasa mai le taimi. Ai paualo na whanonoanga.
Ia pea na tau alanga le tātou Paul Kalame. E mawhainga sa loko mai isi a kungu. Ai ale kalia Yesu. E mai mauri kai me sa loko mai isi a kungu. E o umai se oli. What is the use? Let me say that again. Hallelujah. O le ala ngai whai me o sa loto mai tātou Samoa mai pulenga whainga malo te tele. Ai ale kalia Yesu. E kasi ale mengo se oli. Ye pole le paafi o umai ai. E ua le talia Yesu Keriso. Ona langona leo le lofa. A tangi e le loto, le lofa. Samoa le atunu bele. A pasi, a misi o le pasi e whaingo e whakali le si pasi. A misi o le waalele ui ang kaungkar pa sese ma whaifunga kua pua le si waalele. E misi lo e kakou la vanoa le tapena ina le tu o mengo sitianga. Talofa. A one le teimi e whaa, ka ngu Paul Kalame le tua. Man tala wha mau whailonga tusi le whaalinga, ma kau kia Samoa. E te whalongo ai le leo nisi whameu ai oi I maunga, maungai ma fuli mai, se tanu miha I mai le toa sal tamai mamoe. Na Samoa mua tamai mamoe, a selelo na fulfulu le se leo. Ai koe saungei, o le ka mai mamoe, a wai ai le mengo o le kosa. Le pule, e whao mati ai. Wow. Samoa tu lou, o e ke ika. O e ke ika, e ngofo lei lalo me whalongo lei. O le whiau moe. E le mawhai upu mawhangwhanga se whai whiau, e whai alo maliu, po le mawalunga le suafa makainga ke suafa ai, po oe fwoi o se whai whiau po se kaikai, o ngā lave inga oe, pe a ele mana ia, Yesu na maliu. E le mawhai al kou loku, no matter, o le ale loku, o where loku, o le ale ngole loku. Ke le sawai. Ua nao Yesu Keriso le ala upamoni maleola. Samoa. Hallelujah. Te ofo ia te oe se Samoa whafonga ilo te leo whatau waa. Pea whai eise to lua masau whanau ana lawai whahewa hewa lo mawhau. O le lea lofa na mere na. Tātou pese ia e kango e a. Hai whakaua se me kaunga kāinga yo walo pe ua. Pe ua, wo seki ua, mangai ua, wo whai loa koe loa lofa, ma lofa whetai. E soe fuango le tino ia, o le ase me, wau yesi tamu whainga mātua e whamanui nei whanau ia, o le tali mai fua le whanau I mātua. Ia le li, ma lofa whetai. Ai awane ngalo, o mena mea le tino. Ai mai mau a koa, pe a umangi. O le whawhanonga le taunu unga. E o ki a goa le mea. Samoa, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Te tūlanga fwoi peo na nau iu tātou wa te nuali mai dia. Toi wawange mai lunga le soi whangaleo sa momo na tū mo na te looi o a umanamea a whaie maua lunga se vi ingo le tua ma tau ta ua Yesu na maliu ke looi la u te talo to angai whai, whasangai whai, awal whawai vai e whai. Ai a whai o le a me peise inga ngā whapipia o Yesu ai o le a whawa I sa mole vi inga. Ma pese I o le a pule I Samoa, ai le pule Yesu. No whai atu le tu lau Samoa mai maule taimi. E ke le lava kia ko sao anga I mai. E ke le lava tia le toa sa o lo anga I mai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. La lava e kangi mai o mai ale keminga I la lava e leo kele asi. Si mau ole nga. Hallelujah. Talo fai. Samoa. Ngale leile tue lo loto. Alamaia. Alamaia. Le koe lawangi keime koe fai manga koe mafia. Fa mawalunga fa valvalea I se Samoa. Wani me wanga le leile tua yo tatou lima. Yo tu a ao mo tatou lima. Fa fetai I le tua first of all. Not only that. Yeah. Enjoy. As well as if you can help somebody else. And if you can, why not? Ia e whaingatai. Pea whai tu Yesu I whawhoi lo langa. Ona ia le langona nā langa o le tino ia e loto I le tino. Tala tuspa ia, Samoa le tunu pele. O lo tātou taimi. Hallelujah. E whai tau le tuspa ia le telo taimi peise I e. Ai, tatele I malamalama foi I tausanga o mawai. Ia pika whape ngafu I lelo kalangonga o foi manato tangata le leo skakai o isala eru se
Anga foi le ngu ese le ama a. E na o al temi a wa wina whapapula ina le tua ma tau walanga ma ia o mele nei temi. Na lo whawhetai a i le tua, whawhetai a foi le tua, ta lo foi nga Israelu. Ua wha maa a i le tua loko Israelu. Ina ia sa o e ma, ina ia lave ina o e ma Samoa. E leo wha maa fuaina la Israelu. E leo wha tau asoina Israelu fuaina. Simply, whawhetai le tua wa manatu mai. Ia lase ka ko mea whai joli. Lase ka kukala. Lase ka kukala Samoa. Ka ke le fia kukua le ngā kaimi. Ia whawhetai le tua fui sinati nailon na loto nauna watu. Ia ka kukua pe anga whapea ma whaingo. Kukua i Samoa le ngā kaimi a whekalai mai Iesu e. O te lei Samoa nisi na al whanaunga lava Israel wa leilo loa na o kangaka Israel wa. Alai ka ke kukua i kai kalungu e se kalo whai. Ka ke kufua ua. Vi ia le li. Ale la lua fetau sang. Le la lua fetau sang ali madia. Vi ia le li. Tasi al tari o tātou malava a Samoa. Tasi al tari o tātou. E ui ano tā langona le alofa. Ono e tele mau e kale sia tunu Samoa. Ia mai mau foi peana. Ia vi ia le li. Le loto foi o e sa avelo la tō whango mua mai e sau no ina ele nā foi whata o tonga mai lava ile nā teimi. Hallelujah. Ave ele whango mua i au auna le tua. Of course, pe se i ua whapei foile. Ave ele whango mua i tangata o le tua. Se maanga ia. Ia e pangalea. Ia le li. O lona whainga tā. Ia ua nganga ka ua le whaiwhi au i Samoa. Straight away al mawhau al kangaka Samoa ia pisi la avi il whaaloalu. Whaaloalu langa lau whaimau le whaiwhi au. Ia le whainga kāla leo le mea. I leo whaiwhi au uma. Can I say that again? O le toa te leo whaiwhi au leo tangata walawina le tua. Even po kangaka fo kai nisi o mafukanga nisi o e kālesia. Via le li. Papeina i loa. O a onga. O loo la tu tau talangia ma lau ngaina. Tala tuspaia, o le mai le atua, whaalongo foi mausika i laupa le atua. A whametau tino ngā petelu, a tau tala le tinga tai tau tala e tusa ma le upu. A au auna e tusa ma le malosi wa foina. Ina ia vi ia i le atua i me uma. E whai ala nata ngata. Praise the Lord. E ke le alanga. Folo kai Samoa wa levo kalafua ia upu. Ele fou le fafofonga Samoa ile mamolinga le au ilunga le polkalambe le nei manu malo le upu moni. Esa pise foi le mangeso le falongo ia kausanga o mavai. Au falongo. Ele ai o le lava kau alanga le upu le lofo le upu moni le tua. Mai le kenesio le falinga o falongo foi le lau kau ai maa. Ia le li na le lofo atu. You cannot. E leise se mawhainga ngā mangu malo inga le upumoni le winga le tala pea e kalangoa mai ai se sele menga ki kalangoa mai ai. Pea kalangoa mai fo i se sele loto nei te tala noa mai ai. Pea se sele awa onga ngai poutinga le tuspa ia le tua. I am very sorry. No matter who you are, you can't beat it. It's so powerful. It's so pure. Le upumoni le tua. Wa ta au auna foi male ori au auna male mautinoa ma wa moa foi le malosi. Ia e mamoli ele fe awa le lofa tu no e ui ango kalangonga e whainga ka. Ia ai, wasua malie le ola e le ngata wa lo pomoni au le ola ina foi. Ke we foi lo ko lua, ke sila mai le maka fia siau pele. E foi ke mi maki fa sanga i foi ma un siau pele. Se ma u foi fa na lo fa fonga le tua. E fa tau va. E vai chama fai. Wa feinu sua malie le ola i lalo le lofa tu no le pomoni le tua. It's an honor. Nal whaftaia I le tua. Ali, my dear. Praise God. It's an honor. It's an honor. Via leli. Ia a whawhengi, ia la whaolong I laka ke whawhiawhia kangaka. Ali, my dear. Whawhiawhia ngi rel kangaka. Ia whawhiala whamerkau ki ngonga Paulo. Mai a o whawhiawhia pēr I tanganta. O la le ta ua o se au na le tua. Ia o la leo ngai. E si e lunga le masalafa. E si e Samoa. Au ngā le tua I lunga le masalafa.
Leu si kai e lol fai fe au mar kai kai o fa si sidil mela mga oi kanga kai o ngol va ia kul kanga kala la makala mer kanga a. Fide mu ai lola ia le ka won me mongi. Actually, bialeri. Praise the Lord, praise the Lord. E lofa Yesu ya joy. Amen. E lofa Yesu ya Samoa. Amen. Le se tali neo langa. O ta fiu fa kalkus pa ia Samoa. Ia wikeika, e fika fuika i kala ka faso le uti tala no antu ai. Ta te le songa kalangoa, ai kalangoa male mautinoa. Tonu foi o me fuina te le ia e tu loa o so wauna anta te le fai atu e. Hallelujah. Me fuina tonu e ni akiringi por kalame e fai a whapea. O le te tala o le awa noa markenese o le whalinga pola se me te mana o miele fso soani. Ai o te tala noa foi ma le loto e whamaulalo ma le mauti noa o leu si kai foi kaika. God will call somebody else. Amen. E reo se me whain kai le tua le koe ka penga o sisi a waunga, sisi koa o langa upu mongi. Pe a o leu si taita. It is my calling. O te auna lama le ori ori. O mea fo whaui mai e le tua leo langa. A sorry. O koe whakuungi kai le tua, koe whamakamaka i leo langa ma le mea nga whaui mai e le tua, sorry. Makau kia le tuari. E makau kia. Ia ua. O le mawhai ai ona toi suia. Le ato toanga o le upu o le tua le whiau tau ave ma le whiau moso si te ngata soifua ma le kenesi o le whalinga. Wa na o Yesu ke riso na whaasa tau roina. Full stop. Makau kia. Ia le ai. Via le ri. E wheku ua Yeisi whai whiau ari ngai kangaka le le kausi sapaki wheku ua i mga ngisi ua le whai se furua i ia ma whai mai ua le sao le langit kangaka i le papakiso po le peritomeina sa mo le tunu bele none of those o se awa onga o na wa onga. You read through the Bible. Hallelujah. Tasi al-tali o tātou. O nao Yesu ke riso lava. Na whaa sa tauroina. Ia leri. Leo se mele angale. Tala noa mai kual kenesi kalango mei pe ke launga fui poenga e launga fui angale la e kalango ia ai Po ngoa, po mose, po hai lava Leo se mele anga. Ai ia iwa ne alau tala noa. Ia whakingi alau kalangoa. Ai o le taimile nei ua nao Yesu le tali. A wawhai ngai launga ngale la, ngai umai ai umai o iangoa. Ia, kalo whai. E le vaila o iangoa. Pe a whai, e umalo taimilunga funga ele ele nei, e te le isalamoa matalia Yesu. E ve mari ma whaola i loo o langa. Na papula lo matau Paulo, e le koe kau kalakala Paulo ngisi o mea. Ngau Yesua, nga mariu, ngau Yesu na whasa taroina. Ala lana tala noa Paulo ngisi o matau pu. Ina ua tusi mai tangata ma fia malama. Ia pe tama whaifoi Paulo e wha malama le kau waso tangata. Ona wha malama tu lei mea tutupu ma soifuanga e mese lava savalinga. E mai tangata o le tua, no oia mea ia ai a Israelu. Savalinga Israelu mai whea, mai ai kupito e ngai kanana whamai. No oia mea ia la tau ua whaia ea, ua tusia whai ma polo inga, ma popo inga mo i tātou ia wo o mai asoni. Ai fai kaula ia le momoko ni te sfulu. Ia fe lola fusi disi nga saunga mai awali ko ke mui pe mui ala Israel. Au ko ke fa ongo Awa. Ia le. Famu le tua ia te Samoa. Anga le ia tu le tua ia te oile ne fiafi. Ile se tala ingo se lotu. E leo se tala inga o se lotu. Praise the Lord. O le tala inga, o le mawalunga, o le sidi ese, o le lofa, tu no le tua. Ia whailanga e whaafonga i le lokuanga le la, e whaalongo e la unga e anki kalongo ia Yesu malongo maliu a soli. Longo vinga anki foila le whaunga e whaalongo e le la. Can I say that again? A whainga e whaafonga ngale la. E pinga nga kaunga nga pa ia Yesu malongo maliu nga keu ai, e umangi ala e kalongo imo o le kuspa ia akoa. Ta lofa ia te oi. Praise the Lord.
ua tonu lo manatu o te le te alu atu masisi mea al tau tinonga e le ngata o le Israel elu ka maloa a ua pupula mata. Tau tino lo fai mai ua nao Yesu Keriso na faa sa tauroina. Via le angalele atu le tua ia te o le nefiafia na ua emo masio ka ko amio. Ia la kawhi kunga se ikalia kul ka ko valau talofa. Ia te fatu fatu. Via le praise the Lord. Via le angalele tua ia te o le nefiafia. Tango talo tatu tau. Tau tinonga le ipu filfilia fe mai ha. Ua nao Yesu Keriso. Na faa sa te roina. Fatalo fatu nefiafi. Malo se fu manuia nefiafi. Malo se fu. Whainga ki la lola uli ki o whaman mole uso. Pea kau le rango natu lau saunua ngai lau whaman mole lau. Hello? Ia. Se fu manuia, nei vanga le fiafi. Ia, malo se fu titi. Ia, saunua mai. Hello, singa o fasilia ke fasilia kuna lenga. A fea foi lau saunua ngai. Kei mire mama aku wapea o le sitianga o le whamoe moe o lo ke o saunia Yesu e. Le sitianga o ngalo fifsi de kuai la sunga pe sa yeisa o nga Yesu e ta uai le sitianga. Ile teimeo Yesu. E. Ia, o lo ia ila o ngal tuspa ia tau o fa ia po saunua nga Yesu Keriso. Ai ia se tala noa Yesu Keriso specifically e fa te tau le sitianga. Tau fi mele la tala no tuai. Na ile te mele la fo Yesu le upe fa pe ona so. E ia me tu te le mala mai. Se teimi muli ane ngalua le nga pa ia ona tu mala lea. E ila isi o vaenga ia pe ona saunua ine o le sitianga. Le rana wha maramla mai, mai se lava leipu filfilia. Leipu filfilia na tāpena le tua. Ia, e le ngā teinu wese. Mo Israelu wha pena whai malumo tupu. O nana le pe e. Manino ai maa wa wina maa losi le tūlanga leo sitia. Pole meo lo o tā ua, ia ma pe wha atata mai. Ia, e pe ona po noa. I le tāpena ina ma le lawe inga. O te ngata i le teipi. Ai le ese mea wha pitoa lava o lo o tā ua pe o mele te sauno ina. E tu e roso, tu lo. E o pe o le alana lo sili ona o la e maua foi sauna nga Yesu fa pe ona po noa ia fa pena foi ia taimi o le tali o tangata ia ale maua le taimi o noa pe ele ia se sitianga le taimi o noa pe o le sa lave ina ona o le upo le tua na lave ina ila tau fo isa ina ia faule waa. Ia epite ila le afu atu i le sitianga lea ona e peiwa le tau nuu ai a fufuanga Yesu na fio mai lalangi e fatau nuu. Pe ato mana tula i le sitianga le whapea ele i o le taimi. O leo te whaawinga ina e uia le taulanga i mana ia le whaupuina o lau saunoanga whapea. Wana o Yesu, wana o sātau o Keriso. Ai peise ila atu uina la ia i male sitianga. E peise ila wale atoa le taulanga Yesu na whaia e pe o le winga o le taulanga le whaupuina whapea. It's once for all. Kusa e kasi o taulanga mo tangata uma o fia inu esema malinu fitfiri o le atua. E peise o se o le winga o la whafsili o le tele o si o tatou atinu foia me se o le tele o tapu inga ni ona pu. Ia e pei o loo matele a i le tetununga le sitianga whatalitali fai mai e toe sau Yesu. Ia telefo inisio i la toua le ualango mau mai tia sama
ia mafai atu lo latu soifua ia o le alava i le isaua iesu e pei o le sili lagana le e le ona ofisili atu ina ia manino fo'i le mata o le vai le atulaga ia me se foi le fea momoli laga o lea e maua e faapea e manumalo le upumoni faapea le upumoni lea le atua e toe afio mai iesu e si'itia lana ekalesia faatasi mai ia ae e pese ila ua feseesea ia ila ma le finagalo iesu na saunoa i faapea pei ona ponoa e faapena fo'i le taimi o le atali'i o le tagata ia lena maua le taimi o le atali'i o le tagata na faataunuu uma ia iesu ina ia ua o lo'una tataunuga pe o le alagana o lo ofisili ona e lē o iai se mea e pasi mai tua mai o le tusi o fa'aliga e le'i faataunuina iesu pei o le uigalaga e peia e pasi mai loa e le'i sou e le'i mautinoa se fa'amoemoe e pei la ua ola tagata samoa alae fa'atalitali e lē o mautinoa se fa'amoemoe e ua fa'apea foi la o lē te saunoa fa'apea e le taliaina iesu e avea malimi fa'aolai lou olaga a o lē te fa'atalitali ona uiga la o ai la le iesu le te fa'atali ai a le la talia nei iesu le poni pe o le uiga na o lau fa'afesili lausuga ma le fa'aloalo lei malo fa'afitai malo foi le saunoa e meise foi o le lava manino lava foi le fa'asoa o le uso foi manisi o vaega mafai e ona ta'oto ai se fesili e moni ma fa'amaoni le saunoa ai o le fa'afitai nai le tua o le fa'amatalaga le tusipaia o le fa'atuatua tatou te savavali ai le o le tino mai o mea Amen. Mana tua mai. Ia e rei fusisi o kako ngā ola li keimilia. E whemei ngā whaamakia le lalolangi mua i le lolo. Alright. O le lalolangi le nei tātou te soifua. E whemei tala tuspa ia. Ua tāpena ina ma whaapolopolo le tua mo le afi. E pule la le tua longa whaakami o le mea. Ai o le mea ua mauti noa pei o le tau au whainga o le mea le fo i whaamtala tuspa ia pei fo lana saunoa e le uso. E pese i wanga o se vaa le nga lawe inga ia e leo se sikianga. Ia e o le tala noa le tua po le upa le tua i le au wala e lawe ina i le tangata o le tua. Mai le whawhanonga ia po le toa sao le tua lo wanga i mai. Nea la ina mo moli ma whaamatala le apostolo o le sitianga. E a vesea toi tangata o le tua. Mai le o langa le nei po le lalo langi le nei tātou te ola ma soifuai. Ia e whaasolo lor po le kalame whainga malo le manwhe ai. Pena whamtalaina fo le tuspa ia. Ai moni le leitsa unanga lausunga ia o le mea mautinoa o le tāua leo le ola o le whatua tua o le tangata i le tua. Ona le fua le i le vai i mea tutupu ia ai te mautinoa e tusai ma le upo le tua. O lo tapena i le tua le awala e la vea ina iona tangata o le mea mautinoa uso se tu lou e le mawhaina olo palaina whatasi e le tua. Le tangata o salamoma whatua tua ia Iesu Keriso. Ia matangata fo ie e le i whātua ia po la lava e ola e fie whaile o langa nei. Mantua mai lupo Iesu na lafu i ona so. Awa tau te atu vale, awa tau te matetau, awa tau te popole. Awa man ka penga me va koi o koko ke ngofo ka ko mafuka ia fai fo ie le i whaia. Ia ke alu ka penga ia walu foi o te toe saua aisa ina ia vatu o tau tātou te mafuta ina. Ia e te lelo na whamtalaina, tulou, ia lai tau atu spa ia tu sel whalinga e ka ua ole Jerusalema fou. O le ai e rifo mai lunga mai le tua. E a fio ile pa ia o le tua. Ia mauna tangata. Ia o le temi na, o le temi muri awa. Alusi kianga. Saingi le whenga inga o le fiku kausanga. Ngofo kupu ia sumalau pa ia le afe kausanga. Whakula isa kangi sinka mai kaimia. Ku ulo ile. Le pa afie whavavau. Ia ai whakua apia lole mele taua o le New Jerusalem. Jerusalem a folk. Ai pe na ule fa so la usunga ye moni le foi te fa fonga ia le na upa ia foi le ia le temi fa pe ona po ono ia o le mai no fa atata mai ai le matautia o le lofa o le tua via le li al sitianga ia pe na wa ye lava e lo ti peita le tulanga ia o le meu motino o le tulanga mal ko nga fa kauinga o le meu motino e le o lo palaina fa tasi le tua le tangata o salamo moni ma fatu tua ia Iesu Keriso lo na lo pele ia ma tangata la vai fa ia lo na fiafi ia le yo le wingola o fasili ona olana tau no Iesu fai mai e alu ele ko sau e pe yo le winga e le ngo
nga o fa sili pe mo fia man lama winga ile pokalami ona ile wane na sfulu ono le masani ona ta ua la sunga fa pe le na promisia Yesu e alu ona to ya wina mai le o le nganga pa ia o le tua o le nganga pa ia o le tua na te fai loi ia ila tou le ngasala o le ngasala o le fatua tua ia ai mai se o le amio tonu o le tua ia mal fama na manino na ile amio tonu o le tua na fai mai Yesu o te alu to te le toi va ai mai fo ia te o le manino sa unanga Yesu ele ko sa wa pe le winga ngala ukala o ngange ke wa mau le fakarikari ia ai le ko sa Yesu ia nga vele mala e fase ina fo tau ngama o le amio tonu nga Yesu le fai mai ele ko sa ia me se foi o famas nonga le fa pe fa taritali famas nonga anga muli me famas nonga nga fai mai Yesu uma ona famas sino ina le li o la uma anga uma ngor sato ro ke le lola po le ali si famo moele ale inga ku po inga va pe ole siti anga e fa kali ai o famo moenga i ole au isala elu o nga la ko ke le kongu ya Yesu o mon fa tau ina Yesu ia le taulanga e tasia ya e fa ola ina tanga tai fa tua ino na swafa lo no mo na fa ola ina ona pono ile upu ole tua ai o taimile yo le nganga pai e fa ola ina tangata ile upu ole tua e tari tonu fatu tua ya Yesu o uma na sa unia Yesu me uma mo le fa ola ina tangata na mo le maua ya yo ane fai mai o ai le tangata e fatu tua ya te o ta o yo le teli ole tua ya pe sa o sa tale no tu nai la sunga no le na ma wale si tianga ia pe se me o lo faste ina il to tele tanga ina ni mau aluma le faste tali il si tianga ia ma pe la e vala u foi le tu so ifua ai le yo ma si tianga o le ala se fa mo o tanga o lo fa longo i le mo mau le fa lo ia okay o le fa mo ona e fa mtartala l'apostolo lantusi le kale siete Salonia o lo ua feoti tu lo a fai te baliu nei po wa wa ya o lo fa le tu le soifu ai ala le fa mo lalo ma fa tu ya Yesu mo lo maliu e te moi ai mauti no e le te me e ke le moi e pe ngol fonga le ngi o tala tu spaia fa mo tala tu spaia mai a oni na fia mai Yesu si tiala na fa na pola na kale sia e mo monto tu ai o e noti o ya Yesu e le ka ko mo le feoti na le tangata lava e maliu ia ua mo i sala mo ma fatu tu ile li fe mai lai tu o na va e fatasi le o ia tangata mai o lo soifua pea o na va ele ma feilo i maleri ile vani monimo o le famtalanga na le tu spaia e wa fa pene la le meleti sa no ai sei tu loa o fe la anga ye kanga ka pe fa le sisi ki anga o fe foi la anga i ka pe fa ye e o lai pe soifonga ni o la sa tarifa mo le la sa o si jila ia o lo fa mo boele ia yo wa le portus pa ia fa pe e te fatu tua ia Yesu o ke me ke fa ku ia Yesu o uma nga maliu ma to e tu Yesu mo ia o ke me fa nga o mo ki ngolo fa mo a wa o le me sa wa ia o na tupu le mana e ke me ko ku Yesu nga ko ku ma ya nga o ka ka lenga feoki ala e fatu tua ia Yesu la mo mo ye ma te yo nga lus fu ma fit ia manga ia ku mai la ku ma o yo le ai pa ia o monta pena le tua mo tanga ta fatu tua ona e pese i vo nga le pe o fa fefe ke le mele o le rapta pe se i o wa la fefe ka e fatu tua ia Yesu ona o fa karikali ni me o rapta ma e se ile o la unha so soña ku po kala me ni vai ngale fias ele faina o lo pulmonia se tu lo wa o lo so ele se me la fefe pe fa te fa mo ma fa tu ya Yesu ala la nga fefe ka se tu lo wa o ni ya fa nga se loto e lo no winga e Yesu la ku ele o la Yesu le la ia o le tangata ia wa o le winga la ukana le fa ya o le mauti noa o le wa e ola ia Yesu te mine e ke okila ala mo ki ngole me ke alwai ia va pengela ke okila fa kali Yesu ele yo ma Yesu e fa lo fa mosino
Ia lo no winga le o po fele me te anga ia. Ole whamtalanga na tu spa ia te ngata le wasala mo moni ma whātua tua i leri. E le to iese whamasinonga, le roma e valu nai ta ua whamai le o to iese whasala i e o ia keriso Iesu. Le roma e valu whai pumamua. Whai pumamua whamai o e le sawa vali lale tino ai lale nganga. A wale tu la fono le nganga o le ola le wa ia keriso Iesu wa tu saunua mai nei le tu la fono a le anga sala ma le oti. O whila la, o nā lawa lai manino ala tu spa ia? Ia, via leli. Ia, ole. Wow, so soani atu nā tūlanga? Ia, ole whailinga ngai luas fulu ngai ta uailo tofi e maua ili kaimi e ke whakua ia Iesu. Ngai whai Amerika la kuspa ia muia mona ua whai la tau ma tofi whatasi ma Iesu. E ala le whatuatua i mea. Langa e pise i o ngai kari kongu po kalame na ole sa tauro ke wiso. Ia. Ai le o tali tonu i le toe tū mai wa ole mea ngā le inga ke ngā koe kū mai o Iesu o ngā whamoe moe i le rapta ngai whakarikari. Ole, ia. Ai, la lea whaina pa o te talo i le tua ina ia sosani ina ia whaola ina ia anganga o sia tātou atu nua Samoa. Ia le. Ia mai taita i le pumoni. Ia, whamanuia foi le tua titi malfaltua i le awaunanga mai sanga whapula le malmalama o le li. Ia whaftai uso. E fia mo se maftanga mawhanwhana mo e lauso. O le walu tastolu wha ori mai iwa numeren whaina. Fiso tai mai ei wha mole pe I would love to whasoa. Ia, mena nanga le foi ngō waku foi a o e lisiaso. E umo wala watu. Okay. Ia. Ia, pinga, manguera fiat. Fasoi foi ia. Ia, soi foi. Via leli. Praise the Lord. Ia, ole manga ia. You know, malo whaftai ia te lauso. I don't really know. Ia, pola foi se temina sua tuai pia whapena ta whelo ai. Ai, ole mana ia leo le tano le tangata lantala no sa mai ai luna loto mal me foi leo. E leo whape foi o. O mangako ma kusi se lima i sesi ma pai po ai. Ia ai le tala no la foi e manatu foi ma la foi ei ia vai ngo la foi ma tango file fasoa ia ai ole fa fetaina i le tua ole melente tawon tau pelo se fulo tu se falinga ia mole sila fia ole temina ia fia ma ia su kerviso ma le aupa ia e fa o matia le fainga malo le man fe ai ole le kan o ele le kan u fainga malo le man fe ai mole sila fia lono winga ele kan u foi la fa mongianga le fa mongi amu ia e fai o lato fai ma kofi le mongi langa o le toe tutu mai le temina e whai maritala tu spai tu sila vanal whalinga e whai ngō o le ruai toe tu. That moment. Via leri. Ia koe kukuwai ka ngaka mantua mai. Alu ngeli sikianga. E ko kongo le fiku kausanga. O le fwoi la koe whioki fwoi iskangaka ai mai se lava Israelu. Le oi lalo le mata o le peru nala vai wha matala na tau pere luas fulo tu sila whalinga. O e na vesea o la to uru seitulo o no le mau ia Yesu Keriso. Via leri. O kamanga. Ia e meini lava o tenga te Israelu. O le tāu o le mele tala noai. Ia o te whaftai foi le tua ali mai dia. Ia whaftai foi le uso. Whaftai a pala le walau mai ma le whasoa foi. Paule mele o te talitonu. Ia atonu ele o maua uma le uso. Ia vaenga uma le au i le whasoa. Le o whai tau sanga le tātou burkalame. O lo tala noai vaenga isi. Ia ma vaenga tāua. Ia atonu a whai o leanga i le pito lea. Ia atonu leo whaafafonga inisi fu i o vaenga o lo tala. Ia e whaftai, matango fia le whasoa. Tau au whai atoa. Sa moa le atunu pele, lena tue pa ia tuai mawhso soani fo i le uso. Hopefully, i le roma nai valu lena tue pa ia. O le nei le to iei se whaasala i e o ia ke riso Yesu. Praise the Lord. So skangaka o salamu moni mataria Yesu. A whai e te maliu, pe o te maliu foi. Ai le ia fia mai a Yesu, o te alu, o te maliu, pe o te oti, ai alo ke oki malamauki ngoa. E ele teime o te toea, tūlai mai ai. O te le toe tūlai mai lai le whawhanonga, ai tūlai mai le manuia o le tua. So ngā lava lai mangingo le kuspaia. Le yone lima na fwoi tāua le tuspaia le whetalainga Yesu. Aonge iofos ka ngaka, whemai a, e toe tutu uma. Whemelo malupa Yesu, o le sesenga, o e nāmi o le lei e toe tutu i le ola, o e nāmi o le anga e toe tutu le whasala. Nā lava mangingo le upa le tua. Ia mena sa fia mo se fifto falong longo foi le saunuanga. Ia po fe foi le tau toi po fela, faila ele ko yesi si kanga fela la. O fela la o ia o fe e ia.
Ia al whawhitaina I lea tua a. Praise the Lord. O le lofo le tua o le tali ana me uma si o koe whaikau kasi mau le whamolmole. Via leri. Praise the Lord, praise the Lord. A wau ila tau lava ia ua ilo ai, le tala ia te la tau, ia te mantou I le winga, o lo mantou o atu ia te o tauna, ma lo o tau li liu mai I le tua mai tupua, ina I o tau au auna I le tua soifua ma le ua moni. Saulo man whaipa se fulu, ma ia wha a tali atu I lo na alo mai le langi, si wha fonga wha manmole, e le songa kaukala alka ko pulkalame se mea, e kalangoa I le upu a. Praise the Lord. Ma ia wha a tali atu I lo na alo mai le langi, o le na te toe wha tuina mai, e ia na ye uoti. Le lava ye maul kuspa ia pala. Sa mo le tunu pele, wha fonga le la fai. O le na te toe wha tuina mai e, na ye uoti, o Yesu lea, o le la vea I mai a te I tantou, ai le toa sa tali. E irko sa lea ngai mai. Ako kele mawhaia ele I whaia foi mo si tangata soifua. Ia, o le upule o le sitianga po le rapture. Ia pefonga te peita ingisi o kangaka. Ia ngā lawe whamakala le kuspa ia le caught up. Ia po le avane eifo. Via le ri. E pule a wawa le tua. E pefo le mele na ta ua foi le amatanga. E vai teimi o peona ponoa. Ia, e mungi leo sisiki anga o le wha. Ai o le atawa ai ana ta pena lawe le tua. Le awala I lawe ina. Ia foi la awala le lawe. Ia tangata I lalo le alofa tuno o le sitianga. Let it be. E pule a wau le tua. O le mea ua whaftaia le tua I lo nalofa. E wha maoni ma o le tua ia mi o tonu. E le wha maongi lesi. Ai ke fua koe lesi. E le wha maongi pai. Ai sele fua e la fai. O lau e luluza moa. O lau e sele. O le taua foi le o le telo temi whetalai e Yesu. Ia e whetalai lava iona tangata. Fatua flow me ale mema saulo ua mafa le au lea mo tātou I le teimile nei I lalo o le alofa tūnoa. O le alofa tūnoa, e whakuati glea ina ua whaile soifua Yesu Keriso I lungo le sātau. O no tātou teimile ua lama whai, wa matango fie. Kasi alka ko walau ngia fiafi o manga I ke luo. E fsoswani foi, ia o no tātou teimi. Ia na lava lena talatanoa tunisio mawole. Lupo le tua le ngia fiafia. O le mena matango fie, le talia o Yesu I lo walanga. Na e ola la ia, te ola ma le mautinoa. Tala notus pa ia mai, e le whalia mai. Kako ke le iloa, ka ngaka kako pa. Fe mai whapenga fo I le alo le tua. E le ilo fo I le lalo langi, mea nganga lako u le amanga I hai. E fe mai ao nei le te mea fia mai Yesu I lo na mamalu. Ona apia I le matangata. O le tangata le usala mo ma whatua tua I le li. Praise the Lord, praise the Lord. Ngā tia alo tatu whatawa, nā lawe whamtalaina, al mumole Tesaloniam tau pa wha. Even Corinito mumul Corinito mtapu zulima. E man tapu mumul Tesaloniam mtapu mumule no feitawina mulmulia nei. Fai poiva man se fulu fa mulmole mo so temi feitau. Ia I kalangoa e manga ia ngal kalangoa ia manga I kele fa so le usoa. Ia oni tatu ia tu lowa oni yalu kawaso skanga. O fingi yalu ka make a. O le famtalanga tuspa ia te tauna e ola ma oe. Le tangata le usala mo moni matalia le. So leo le talanga o mo foi o le sitianga. E leo se hawa o mo so le ke fefea ia. E leo se hawa te fefea mai matau wai. Actually. So se tasia o ola mo leri. You are man. No matter what. Po le hal ko inga alu ke alwai. Ai ke alu mo le mauti noa. Amen. A te lolo po tu spai la fai we. Mtau pula vale valu Hallelujah. Fai pula su valu. Mai ya. Ma tau tino nga Paulo, o na tinga, po tinga fo I ui el tanga tole tua mai, e le fatu sali ale tinga yaso nei, ma le manuia tali, le fatali mai. E so loia le tua loi mata, le whanonoa, le ko yeisi oki, le teimi lea, le lofa le nao len tua. Sa moa le antunu pele, ya, pia no faso ne fiafi. So se tangata o salamo moni mutaria le li, e le muskanga kau kangakanga o fefefe le oki. A lalanga fefe kanga le oki ma pe fefe le ile sikianga ma ia lona winga tu loa ngai fie le loku ai ngai ku Yesu fafu ile olanga ele o amana ia le na maliu mo oe mo e te lia lo Yesu lo olanga men ola pe oki fa mele po le pu filfilia fe ola pe oti o tanganta o le tu ai le fefe ka malo so lo woti lo wa o lo manuia o lo ola le o fa mo le tangata soifua. E te ola ma le mauti noa e ke masalo loa.
Ia la fai o koe ka kounga. Aua ne manatu le te ngata masalo salo na te maua se mea kasi mai le tua. Nothing. E ke ola masalo salo loa. Ia, mine as well. Ia, o le maolo wa ngoe ke whako e se le tua pe ola masalo salo. Ai avai ke ola masalo salo. Ia lo winga wo la fai talo tau no uma. Yesu stangata lava. I wa me uma sa mola tunu pele. Ia lofa Yesu ia te oi. Of course, e il mengol si kianga. Me teimi le tua lo se kaimi ka ko. Wa le van kaunga nga fa uma pol kalame. Pe fua ia. Ko kasi ale vai sa paki le kalmo kus baia. Fikus fulu vai sa paki ko kasi ale wongo iva. Al ko kasi nga lea ole afia kausanga. Wow. Leo la lua fete usanga. E dia kol se fulu kol kolunga mari wa Yesu. Le ua lua o luono. Le la lua fete usanga. O fa loa. Fe meto tinonga petelu. E le fa tuai mai le tua me o folfolaina ia. Ai o lo ono sa i mai pea o ia. O lo na fina ngalo. Ia ua ni fano se tasi. Ai o tanga te umar salamau. E lo fa Yesu ia te oe sa mole atu nupele. Whaftai malu taimi whaavanoina. Whaftai te talo mai. So se sa molo amana ia ma. Talia ilo na loto leo pumoni o lo fa ngaina leo la fa tau wa. Ia ilo se vi ingo stangata ilo stala ingo se lotu. Ai o le fa soa mal fa manatu. Wa nao Yesu na fa sa te ruina le tali. O tatu tangata soifua uma fa manuia le tua fa manuia fa le tua le usua wauna na walau mai. Ia. Ia mausi avanoa pe a walau mai ta talanom ta mafuta. Fa vaida upo le tua me uma a. Alo faftai fa manuia le tua la fa istatalo tama faftai tele lava faftai nefi afi. Faftai me uma tama. Faftai la upulo matu watua. O le sulu ma le malama lama. Fatasi ma le fisoswani o luanganga pa ia tama. Matu te malama lama monino ilo matu watua fafitai na o le fafitai lava. Ia tele fu ila fafitai la matu fafitai mo matu loto o matu leo ile aso ma le taimi. Ono lo lava alofa tu no wa siri siri esele tama. Tama fa mole fa filo ise ma nga. Fa malia se nga la fa so loto se loto ma fatia si tia ni avenga. Mau sia ni amo le mana o la upu le mana o lo swafa Yesu Keriso. Le mana o lo toto. So swani tama so sitasi o mana mia le fe so swani. Ina ia fa pena na ola ma le mauti noa. E le se tali o le neolanga. Wa nao Yesu Keriso na fa sa te roina. Si ti atu sio mate watunu pele o Samoa, lo na whainga maloyo na tai tama. Yo mate o ainga le tino ni wo ni ema sani si ti atu wha mole yo a awalofa. Au tu wa vanolo walofa tunoa. Ta pena lau whaalatanga misi o lau pumoni na ia malama maola e tusa ma lau pumoni. Ai awa lava male loto le tangata. Si ti atu le whangaloina lo nua Israelu le tatalo. Le aingo le fatu tua lau tele iso se ngangana, iso se lanu lo matu atua. Si te atu foi tamal pulingo le letio e le whangaloina le talo. Iso au no lo tiu te male ainga tamau au lo fai whalo lo i leo noa. Le uso tamau lo tapu ia le ministry o maola fatau wa amale ainga. Father, e se le matango fia tamale sua mali o le ola i lalo lo fatu noa. Ola e tu sai malaupu moni. Wa nao Yesu Keriso na whaasante ruina. Feso swani lau fio, whaia lau fio me siri. Mo lo malo mo lo vi inga. Tu mawia te ole vi inga o le whamanu o le whanenenga. O le leifo tamale nea fiafi la uso lo o muri mai tamale nea fiafi. Ngā tia le whata au na tama. Te walanga ina pelo wa lofa tunua. You the only reason, the only answer. Now and forever. Ia vi ia oi. Hala ia Yesu le whawhetai. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh
Sifo Maria, the voice of Christ, toi foi le sa tauro, famaya tuai le tato por clame, manu malolo, moni tpene pasta, titi saltea, marpatua, ya Tania, Maria foi atu lungo ala foi me por clame, na sa mua te tato au dia, ile anga le mai o lo tato matai, ono minuto te ele tu la spuru, leo tape nai pasta so alo, Tangaloa, ia pe po ia pasta moi mausu pira usu, ia mas po pasta e te wati tau sanga mo tato toi por kan por nei po tau longo atu mai ala pa ponga Samoa. Te longo longo atu te alama Dene tala lele Le tala winga ile paola Awinga mai Whakawhatu nei tūna le fiafi, Samoa. Kei lawa se mewe whawhonga mere nei fiafi, tūnolo mō tūlo nawa. Ia tala whātu soafa manu malo I Sukiriso. Ia, lea whu mātu sawe pai mei fuhi. Ia wā fwoi wha mai a ino proklame o le tio le nei fiafi. Ia se upu fo I tau longo ia wafo ia le tapena fo le neiva ia so fata ala fatu fo I sunga ia taito ia mo le mato no fatai ato te ine tato se talo ia na fatu le sunga ia pasti tana loa wa ia le upu fa malo si le fiafi ia la bo lo mato tua Hallelujah ia la vete le vi ingo le fa ma le fa le tana fatai ia banota o tapena ina la ufio after for the yana leo a wala ile tua le upo ita longo e fo iso mato tu ma so sesi da bo fa longo mai ma la lo fio lo fa un le to vai le se va vede se poto mato te va vai tu lo fio no mo era pa ia so so mai pa mo ia fo o na o le afa pe ona ala va ina le upo le fiafi ia pa pe ona mo le la fio nga pa ia fina ngalo mo lo to ina tu fa longo mai se fo i mato ma la va mo mato fo se mea mato fa pelo le vinga fo ia te oe mato fa manu yanga mai la wofi no swafa Yesu amen amen ia ole tusi lua Timoteo mta upe tolu fa upe sful mo le fa se ia ol fa upe sful mo le fitu ia fia fa ita wina le fiafi ia ma wai fo ise upo fa malos ia se tau longo fo ia le fina ngalo o le atua. Ia mo tātou le fiafi. A o oe, ia e tū maui mea wā o inai oe. Ma ua mauti noa ia te oe. Na ua e loa o ia na o atu ai ia te oe. Talu foi ina o e tamai titi. Ua e loa tu spa ia. E mawhai o na wha apotoa ia te oe. E I ua I le ola I le whatua tua. Ua ia ke riso Yesu. O tuspa ia umalava e mai le anganga o le atua ia, e au ngā fo ia e aoa o ai, e aoa I ai, e wha tonu ai, e wha poto ai fo I le amia tonu. E na ia ato atoa o na le lei ai o le tangata o le atua, ia sau nia lava ia I ngā luenga le lei umalava. Ia, whamanuia mai le atua ia le whaita wina o la nā fionga pa ia I le nei fiafi. O se whaamalosi mo I tātou I le nei fiafi e whaapea ia mauaa I le upua le atua. O rooted in the word of God. O le fionga le atua. Ia e pei ona tātou whaalongolongo I le nei fiafi. O nisi o tusinga le apostolo Paulo. O ni upu whaamalosi o ni upu whaamanatu o ni upu ti mai foi. Ia ilonata li I whaaleanganga o Timoteo. Ia o iai le finangalo le atua. Te loa olo e soifua mo o wola I se lalolangi ua tomu e mau leo ese. We live in a world overflowing with voices. Te le I tu ai ngā leo ese. Kako iai le vaitau o le social media. Le tele o mea ua fetina inai le soifuanga o leo ese I lunga upenga ta whailangi I lea vaenga ma lea vaenga.
influencers o mea hoa wa influence ai le soifuanga o tangata ia so uma. I le tūlanga lau tele, ai maise o le soifuanga o aso uma. Mai lea taimi, i lea taimi, ai maise fo i o suinga ua tātou iai. Ia i le nei vai tau. O tū maanga nu o mea ua anga i mai, o mea ua fotua i mai le soifuanga o lo e soifua mo uolai. O manatu o tangata. O isi ia leo ua leo te tele i le nei vai tau o tātou iai. O manatu malangona o tangata. Ia awa e tofu ale tangata malona langona, e tofu fo ili tangata malona manatu. Emotions and feelings. O whaalongona o tangata. O lesi lea mea ua ngai tele mai fo ili nei fo i vai tau o tātou ia. Ua vea tū langa o upenga ta whailangi ma mea ua whaailoa ai langona o tangata. O langona lelei, o langona whaalelelei, o langona fia, o langona whaanoanoa, o langona o leita. Ia ma mau langona ese ma mau leo ese. Pa e te loe ia ise mea o te fia wha maa losi ai di tae au nei. Po le nei a fiafi. Only one voice is eternal, unchanging, or trustworthy. O le leo lea, o le upu o le atua. The word of God. E kasia le leo lea, e makuaku maulava. E le suia foi, o le fionga po o le upu o le atua. E ke o le winga foi leo le wha maa losi mo i tātou i le neia fiafi. O oe le tangata whatuatua, o oe le tangata tali tonu i le upu o le atua. Ke loa a le taula ina lo soifua ma lo uola. I le upu o le atua po o le tuspa ia, e whai ngō fia ia o ngā tō sina atu o tātou wolanga. E ngisi mea e le tusa ma le fina ngalo le atua. O le vaenga mua leo te fia wha maa losi e tusa ma le upu o le atua. The word is God's breath. O le upu po o le kuspa ia. O mana vanga pa ia le atua. Ua manava mai le atua e ala ilana upu. Wha mai upu a Paulo ia Timoteo. O tusi pa ia umalava. E mai le anganga o le atua ia. O le kuspa ia la. E le o se kusi fo ile le e whaao sofia ingi o kako ulangona. It's not a motivational book. E le o se kusi fo ile le whaape e sui ingi ni o tātou manatu pe kako ke whai manatu anga iai. E le o ngi aitia a tangata. E le o ngi filosofia fo i o tangata o lo mangingo lava le fionga le atua. Whai mai o kuspa ia po o fionga le atua po le upu le atua. O le maa nava lea le atua. Lono winga o le tāua lea o le maua o le tangata. I le upu o le atua. O le tāua fo i lea o le wha vai o lo soifua malo uola. I le kuspa ia. Po le upu o le atua. E pe yonga wha maa losia ia. Ia Paulo ia Timoteo. Whai mai, it carries God's authority. E kei loa e so o se mea lava e ka ua i le upu o le atua. O loo iai lea. O loo iai le mana. O loo iai le malo si anga e mawhaionga ona tupu ai se vavenga. E vava ai fo i le kuspa ia ma so o se mea ea. So o se mea e whetalai pe e whetalai ai le atua pe tala no ai kuspa ia. E ke va ai things happen e iai me te tupu. Ai sea leanga o le fionga le atua. O tu leinga po o mana vanga pa ia le atua. O langa kuspa ia po o lana upu. O lo o whaai loa mai ia te tātou. You know, when scripture speaks, God speaks. Tau tala mai le kuspa ia pe e ke whai kaul kuspa ia. O le wheta lai mai leo le atua ia te tātou. Ke lo le wha maa losi fo i lea mo o e le pōle nei sa mua le atunu pele. Ai mai se so se tasi o mawhai o na maua le nei pol kalame le tau longo a le upu le atua. O le kuspa ia. O kuspa ia o le manava mai leo le atua. E mai le nganga o le atua. Pe o le finangalo fo i leo le atua. O lo o whaai lo mai a te tātou. Le melo na lua. The word teaches
us. Longo winga o le upo le atua po le kuspa ia. E a o ai i tātou. E le ngaka e a o au, whai mai e wha tonu ai tātou. Mai le whai plesu ma leongo e a o ngā fo ia e a o ai, e a o ai ai, e wha tonu ai, e wha poto ai fo i le ami o tonu a le atua. Ke lo e sa ili le lalo langi e meo le tino. Ai ke lo, o le maanga ia i o le kuspa ia ma le upu a le atua. Whai mai e a o ai. Ke lo se kai me ke fai kaua i le fionga le atua, mo fai tau le fionga le atua. O le o mai leo le atua ia te tātou. O le wha tonu mai fo i leo le atua ia te tātou. Ke lo e kai me ke wha longo o wha longo, ka ko wha longo le upo le atua. E kai me e pe, e mai le tangata lea. Le kai me e wheka lai mai ei le upo le atua. Ai kai loa. O le tā o lo maua ai le upo le atua. A wao i ngā ea o mai ai le atua ia te tātou. O i ngā ea i mai ai le atua ia te tātou. O i ngā fōi, e wha kongu mai ai le atua ia te tātou. I le mega ka unka ko whai. Ai ke lo le si me silo n tāua. Maia, e wha poto ai fōi i le ami o tonu. Ke lo so ska ngaka lava e fia e ka lia le upo le atua. O le tangata poto. Lang fa mai Yesu o le tangata poto e whaalongo mawhai. Ke lo le ka hua foi leo le whaamangakua le upo le atua mo oe ma usa mo i le nefiafi. Mai se tātou umalava. Ke lo le upo le atua, tātou te popoto ai. Ka kou ke le whaafia popoto ai. Ai ka kou ke popoto ai. Ai sea, a wā e aoa o mai le atua ia te tātou, e whaatonu mai le atua ia te tātou. E whaai loa mai fo i le atua ia te tātou. Lona fina ngalo. O le winga leo le manatu o le apostolo Paulo. Ia Timoteo. Inga ia ngau i le upo le atua. E aoa o mai ei le atua. Longa winga e aoa o mai i mea sao. Wafo le upo le atua e tonu ma sao le upo le atua. E le peo upo tangata. E le peo tato upo. E le upo e sao, e le upo e le sao, e le upo e moi, e le upo e le moi. Ai ke lo le fionga le atua. E o mai ai i tātou i mea sao. Ke lo le si me le whai mai Paulo ia Timoteo e au ngā i le upo le atua, whai mai rebuke. Longa winga exposes what is wrong. E apoa i mea se. Ke lo le alanga ea la ionga a musu le stanganta e whaalongo le upo le atua. Aisea, wafo e musu e ka umai le upo le atua le mea se le whai. E musu e whaatonu mai le fionga le atua le mea se le o te whaia ma le mea se ngai ke whaia. Ai ke lo le ka hua le fionga le atua mai Paulo, Timoteo. O kuspa ia e mai le nganga o le atua. E a wao, e a wai, e wha tonu. No winga e wha sa o ai mea ua wha le tonu. O a mea ua wha le gong. I lo kako soi fuanga ma le tātou wol. O nga o le anga sala. Kei loe ma whai e le upo le atuanga koe wha sao. O le visiri whawhiang wha sao. Beha kako ka lia le upo le atua ma le wha maua lalo. O nga whesosoangi mai leo le atua ia te tātou. Le vaenga muli whai mai ea. Ea o ina i le ami o tonu. Trains us in righteousness. Ke lo le ka ua leo le fionga le atua. Ea o inga ai i ka kou i le ami o tonu o le atua. Nanga o e mau. E le ise ami o tonu o ka ua. Ke lo le whaatua tua. Ka lia i ka kou lea. Le maliu o Yesu. Po le upo le atua. Ea o inga ai oe inga ia e soifua. Ma o wola i le ami o tonu o le atua. Ke lo le mea mongia, e le mawhainga ko kukupu whale nganga. Pe au ngoa ma le upu o le atua. You cannot grow spiritually without the word of God shaping our lives. Pe a kako le whaakanga le upu o le atua, ngā ke suia o tato wolanga. Ke lo le ka ua lea o le fionga le atua. Ma le melo na tō. The word equips for every good work.
o le upu o le atua e ka penga inga tātou mō ngā luenga le lei. Ke lo le fina ngalo le o le atua sa mo o e mā. Nga ia ka kou whaia ngā luenga le lei. E kusa ma le fina ngalo o le atua. Langa o le fina ngalo o le atua. O wha mea lo whainga i tātou e le atua. Ua wala a winga i ka kou e le atua. Ua filifilia i tātou e le atua. Ua wha au penga inga fo i tātou e le atua langa upu. Ke lo le fina ngalo mawalunga o le atua. Ia ka kou whaia ngā luenga le lei. O ngā luenga ia. O ngā luenga e kusa ma lona fina ngalo. Po o lona fina ngalo. Nga ia tātou whaia. Nga a ka kou whaia le fina ngalo le atua. E ala i ngā luenga le lei. Whamai leo Yesu, o ngā vi ia leo lo utama. Aisea, nga o lona fina ngalo lea, nga ia tātou whaia. Whamai whai upa sifulu malifitu. Ina ia ato atoa o na lele iai o le tangata o le atua, ia saunia lava ia, i ngā luenga lelei umalava. Pei whai o ngā iele ngā luenga le au whai ngā luenga i le aso sa ma le aso sa. Ai mai se fo o lungo le ia la leo o lo mawhai o ngā maua le avanoa. E wha soa kua i le upu o le atua. Langa o le fina ngalo leo le atua. Ia wha soa aku langa upu. Ia tau longo atu lana upu. Wa o lana fina ngalo le ina ia maua e tangata uma le manuia. Ma le ola e wha avavau. Ke lau le manatu le apostolo Paulo. Malanga wha malo si a Timoteo. O le kuspa ia po le upu o le atua. Ke loa e ka penga ai Timoteo. Mo le fina ngalo o le atua. E ka penga ai Timoteo, e nga ia whaia ngā luenga le lei, e kusa ma le fina ngalo le atua. Ke roa le kuspa ia po le upo le atua. O le au penga sili le manga o mia e le tangata, whaatua tua. E le kaimiringei, e ka penga i ngai tātou, e nga ia wha ua winga pea, e le vala au ma le fina ngalo le atua. Ma le vaenga mule fie whai ua le tautalang. The word angers us in truth. E ro le upu lea lea tua po le kuspa ia lea. O le upu lea ngā ke kao fia i tātou. I le mea moni. Nanga o le fina ngalo leo lea tua. Whamai Yesu, ao kou loa le upu mong. E ku usa o loto o to. Le upu mong i ngā. O le fisili. O lea le upu mong. O le upu o lea tua. O le fionga lea tua. E pei o ngā whaai loa e paulo i le. Ia Timoteo, le kāua o le kuspa ia, e mai lea nganga o le atua. Ke loa ke le leo ese, ke le mea kau whaasese o le lalolangi. Wanga i mai le nei vai taimi, wa kau au ngā kō singa ai loto o tangata, ma manatu o tangata o le mea moni. Ke loa, e le isisi mea mongi ngā ke suia le upu o le atua. O le wha maa losi fo i le sa mua mo oe, mai tātou umai le nei a fiafi. Ia mauaalo soifua, ia mauaalo wola, i le upu o le atua. Langa ke lo e kei me whaase se mai ei meo le lalolang. Ai ke lo a kako whaala mua pe le upu o le atua, ma kako ku mau pe le upu o le atua. Only scriptures gives true direction. Ke lo ngā le kuspa ia ngā ke whaasi ngoa mai a ke oe le awala moni. Ma le mea moni. O le mea mongi ngā. E ke mangui ai, pe a whaia ke whaalongo, pe a whaia ke usitai, ai sea, leanga e tū mau le a fionga le atua. E le suia, lang whamai Yesu, e ma vai le langi ma le lalolang. Ai le aise iota, o le fionga le atua ma le upo le atua, e le whakaunguinga. Ai sea, leanga o le fionga le atua, whamai o kuspa ia, e mai le nganga o le atua. Whamai upoa, a Paulo ia Timoteo le whai upa suma le whaama, le whai upa suma lima e wha umai. Mai a o oe. Ia e tu maui mea wa o au inai oe. Ma ua mauti noa ia te oe. Ina ua e loa o ia na oa o atu ia te oe. Ke lo le kuspa ia. O le a oa o mai leo le atua ia te tātou. O le wha tonu mai leo le atua ia te tātou. E tusa o lona lava fina ngalo. Whamai leo le whai upa suma le lima. Talu fo'i ina o e tamai titi. Ua e loa tuspa ia. E mawhai o na whaapoto ai a te oe. E i uai le ola i le whatua tua.
ia ke riso Yesu. Sa moa le tunu upele ni fiafi ma le wha amalosi le upo le tu. Ke loa ua kumu ni tātou ua tunu i le upo le atua. Wha alongo ia i le aso, wha alongo ia i le aso sa ma taimi uma. I le soifuanga mai ai le laititi se ia o na ave tātou matangata matua. E wha alongo pea, wha alongo pea, wha alongo pea. E ke loa le koe wha amangako le upo le atua. Ia mauaa o tātou o langa. I le upu le atua. Ia whaavai o tātou o langa. I le upu le atua. Lang mai Paulo. Timoteo o tuspa ia umalava. E mai le nganga o le atua. E aoa o ai. E aoa iai. E whaatonu ai. E whaapoto ai i tātou. I le ami o tonu o le atua. Ia whaamanui atu le atua i le nei fiafi. Nga lue atu lo na nganga pa ia. E whesoasoani. Whaamala malama. Pa whaalaua i tele lona fina ngalo. Mo i tātou i le nei fiafi, whaafitai. E uma mea uma, a e le uma lau upu. E lei fo se si tala le lei e sili atu i lau upu. Mātou te o lai, ma mātou au nai lau afio le atua. Whaafitai lau upu ne fiafi, o e whaamtala loto i a te mātou, ma le whaafonga se o mātou atu nuu le ne fiafi. E suia mea uma, e le suia lava lau upu. Nga lau upu o lo ofisosoani o mātou tangata ma le mātou savalinga. Talo fo ile atua, e tupu fo ile whaatua tua le tangata i le taulongolongo i lau upu. Nga lau upu o se vaila au au ngā i loto ma fina ngalo si o mātou atu nuu. Whaftai lo whetalai mai nea fiafia wale lau upu tustusia ma lau upu whetalai. Talo le atua le mātou tamā, o mātou whaalongolongo whaatasi ma si o mātou atu nuu i le nea fiafi i lau upu ma lau whetalai mai. Ia maua ala upu yo mātou loto, langa o oyo le upu, lau o fionga pa ia, o oyo le upu e te talanoa e te malamalama yo mātou tangata, o maila upu, o na suia leo mātou whaalongona, mo mātou tangata i lou feta lai mai. Talo le tuan mātou tamā, whaftai tele lou fisosoan mai, ma lou whamtala mai o lou fina ngalo le nea fiafi a te i mātou. Talo le tuan mātou tamā, whaftai whai ono nea la leo, le atua mātou tamā o na ia tai toma lau whenga luenga. Maua le awa noa i lea pō ma lea pō. Ina ia momoli ai lau upu i fina ngalo si o mātou atu nuu o e o lo maua le awa noa i whafofonga mai ai. Talo lava le atua mātou tamā ia whaftai tele o na lau upu lea ua e whetalai mai ai a te mātou. Ina ia maua a pea oi o mātou loto. La ngola upu le atua e le suia lava i se tala mas whamtalanga se tangata. Talo le atua mātou tama whamanuia si o mātou atu nuu i le nefi afi. Ia ve ia la upu o se vaila au au ngā e whesosoani atu i a te ilatou o e o ieni loto mawhatia o e o e fo ini whaafi tauli o e fo ini maimani mawhatianga i le neipo ia ngā la upu e whesosoani atu i a te ilatou i le nefi afi. Fai alava le me te fina ngalo ai le atua le mātou tamā e tu sai ma lau upu le atua le mātou tamā. La upu o tu spai au malava e mai le anganga o lau afio e au ngai awao e awai e whaatonu e whaapoto ai i mātou i lau ami o tonu. Whamonia se o mātou atunu o sa mua whea lava se vaenga o nei lau langi ke lope o loo maua mai ai le neipo kalame. Ma lau upu le neipo ia whaamanu i atu lau afio i a te ilatou. Whamonia nei o mātou mātua tono fale mai, tono mauta malawa, o whaafofonga mai ai nei Paul Kalame. Ia iai lau whaamalo longa mo atu le mana lau upu, e sui ai mawhatianga, ma whaanua noanga le atua le mātou tama. Talo le atua le mātou tama, ne fiafi manuia sa moa atoa, ine ne fiafi e wale lua lofa, mo loanga le lei le atua le mātou tama. Ua mai anga luenga uauna, tangata, le atua le mātou tama, tuina atu le ngaluenga mana luanga pa ia ne nei po, e te ngā lua e wha ato atoa, ma ia e whesosoani pēr e wha uaula unga luenga ma mana i whina ngalo o si o mātou atu nuu i ne fiafi. Talo le tuan mātou tama whaamonuia e sa moa ma fuafuanga nei vai aso, ia iai louanga le lei mau whaamonuianga le amataino nei vai aso, le ngata le atua o e whiangai mga luenga, o whanau ia o onga, lau au whainga luenga le tuan mātou tama, le tala ino lou whina ngalo, ia iai louanga le lei mau whaamonuianga le tuan mātou tama nei po. Whamonia la ona ia taito le lo tu le foi,
ia wale tautuaina o sio mātou atu nuu Samoa i lea nenei fiafi. Talo le tua mātou tamā whatu mawina lau whaunga mau whamunianga ia te ia a wale atua mātou tamā le ngaluenga whai a wā lava se wha amalosi au mo sio mātou atu nuu. Nia fiafi le tua mātou tamā malutia i mātou uma Samoa uma le mana lau toto ma au whamunianga le nei po. Ia tuma watu ia te oile vi inga o nei maso uma se yo lava le whaavavau lava. Amene, amene. Mane hallelujah worship team tau oli ai le matango fie ta tau oli yes wala tu langa fi tam fang ta so I form rola tu mau ana ta tu le ta so oli fie le wa le o ia yes le ya o ia fa mai tu le ta to proclame le po tau long atu ni lava proclame tai lua vai aso mau inatu pastor so alo tangaloa ya pe po ia pastor moi mausu pirosu ya masunga pastor ya te wati tau sanga mori fa maro mar fa tai
ia na au ona te penei na fo nei Paul Klame a pai tu la wina to I mātango fie. Ia me se la pole upo le ola, sulu I o tātou, vai on ma lama I o tātou wala. Po I alvi inga I lea tuai, me oma whanga ina ora tō soi fua maro tātou ola, tau mafa pa le nganga, tau lungai po ile, o ona nei po, so ponga tātou Paul Klame tau longolongo atu, e le lua vai aso. Manuel po I atu, hara o ona I lungo ala, pui le li, o ni I a pea se atu o le ala, ia o le atu o soi fua, pui tō soi fua, tau nui maoto malawa, nia po I mano o longa o le nei po, lua spulfabi, rute o na tāne o le tu la, sultasi, ia, lo fatu le maro tātou tunu, ia, mai se lava foi, nisi o le maro le tunu, ia, ma puta mai runga le api o Paulinga, ma runga le YouTube channel, ia, pai o le wha leo ino o tau suafa lofa, teito mo tau, o atunu, e ma maho, bāna para ia ino fuang, ia, le mon lava tātou te peloa I pe tāru sanga, ia, mai se leo tu la po ia, lo tau soifua, maro tātou wola, au lofa o le rii, lo tātou bāna malai, ia, e mana tua po isi o tātou tunu, ma o sa moa tātou talo, tātou lo au mau ia tunu e whapo, ia ma tātou haita o marele atu ia tunu e whapo, pia lama ina Israel moni, so e lama whamalama mbama ai si o tātou tunu, ia e ia le li o hanganu e ngane lein tātou au nai le aso ma le aso e mana tua, po I lama le vi inga I le li o na o le wha o ngā ina o to so I fua mara tātou wola, nia mana o longa nei po te li tu o le fua, to mora ato le whaanga, I le sunga to ina ia no whaanga o le semo, mai le e kare sia papo toa ke Channel America sa mua I Penrith o sa lia o le mātou tofi le anga le la, I le e paka asai wuri, mātou maputa ma sunga to ina, ia no whaanga o semo, ia ma le parito ia tali loa, manuia fo ia tu a tai au, pe a lia le anga le leo le matai, o manuia sa tātou whelo en maptanga mātango fie, ia o manuia fo I tātou te ai, o le whalaunga ina a le au whangarwenga, tangarwenga, pōlenga, Australia, Manisila, ia sa pa penal fia o e le au whangarwenga maane pa ia ma malu, ia o se o mātou ta mā, pa le anganga, o lo sini Australia, ma le Artua la ia, peto e whaotia mai fōi, taini a tai au leanga leo mtai a mai se o nisi sunga I whapea ngainga, pa mnia le li, o atu marito e fōi mai, ia, matu fōi e lo whaanga le sunga to ina e a malaki, mo e awa, ma le paritua a lo salili, ia, le sa a ua sa I le e paka asa I papukura, ia, manuia lo to tali watu I wai ni umata e paka asa, lo wa penana lo ngā luela sunga to ina malaki, mai ava ma le paritua a salili, lo whatele atu. Ia, taulunga si tautua le nei po e leia, spai vai asa ma se mau sa more tonu pele, pa mau lalo lama taito la po se taumpai atu o le ato toa, pa tonu ina manu avi fale poto tautai se la natu yama, pa mangano le ona, pusia pe tato le nofo pe fani, o le fina ngalo na lo tato tua, ai mana tua pia I la to le ato to le manosi so se mota ngasi mota malawa e mana tua pia le salo o tou au si le fia le ri lana pa manolonga e pa yatu pa yane pa ifo mau arto manosi au nai mo ia malon ngalo nisi o hainga pia ngai whano noanga o nisi pele ma pchanga o motsien malanga maliu pa maise le anganga o le ri ai maise mana tua tua I pia le sunga le vaipe au e to fa ba pepe ia pe ona motsia la maptanga tu ol manosi on paritua ia tal tono no e mapana sunga fai au ia au mapana le li fo yatu so paritua ele no ngalo e me au umonta pena le li lo tato no moni talato tonga mau lo ia de oli marfia ie oti o le li o mano lo mai alato ngā wenga ti ngā. O alato fo ngā wenga e muli ia I lato. Wia e whano noa e wha māpanpana ina I lato lofa te atu. Ea, lofa atu fo I lato lofa pena o nā ngai atu leitu ma leitu, whema ngā inga, pui au lofa le I leo fafo ma leo fale.
Manuia malolongo le nei po tie tātou i ona au la vea i mona au wha manolo tātou nia le aso hata e ao pōringa pe tātou i lona lofa malona ngare lei. Taita talo tōre au auna saifua ma ia manuia. Time